Dilakée lé awak kafé musyrik, "Muhammad, meunyoe gata sidroe nabi, ci Muhammad, nyoe uroe teungoh uroe Muhammad, ci tiga lôn mata uroe lhée phon. Keumudian peuteubiet buleuen Muhammad, keumudian blah buleuen Muhammad. Óh lheueh nyan buleuen nyan teusaboh lom, ulôn buleuen peuteubiet lam uroe Muhammad." Sejai lé peue lakée. Pada saat nyan ka kheueh meudoa lé Rasulullah, dilakukan sebagaimana yang dilakée lé awak kafé musyrik. Ka keuneuk dong Nabi di ateueh teumpat nyang cukup manyang saboh. Akhirnya neuisyarah lé Nabi, ilôplah mata uroe, iteubietlah buleuen, dan neuisyarah deungon teulunjuk Nabi teublahlah buleuen. Siblah buleuen ipo di ateueh Bukét As-Suwaida, siblah buleuen ipo di ateueh Bukét Jabal Abi Kubais pada saat nyan. Hingga meukab lom buleuen nyan mandua, hingga rakyat pada saat nyan teuceungang teuhah babah mandum lagée pluek kafé boh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi. Wak woe lé jeuet. Dari jawaban Salium hi laju ramé nyang gohlom pajoh beuseupôt. Hana jadi pu. Huköm jaweueb Salium wajéb, kon sunat pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka hi ka lheueh bu. Hi laju ada kuah-kuah nyang meutamah lôn bleh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab tabsiratan liulil albab, la makhluqin fihi wa la syubhatin wa la irtiyab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul arbab. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu min akrami syu'ubi wa asyrafi syi'ab. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan wa salaman daimaini ila yaumil mi'ad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillah wa birahmatih falidzalika falyafrahu wa khairum mimma tajma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah, wa man ahabbani kuntu lahu syafi'a yaumal qiyamah, wa inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalah. Wa man shalla alayya ba'da asril yaumil jumu'ah 80 marrah, ghafarallahu lahu ta'ala dzunuban 80 sanah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Di awal langkah nyang paleng phon-phon that, meunurot ulôn tuan pike hana tutoe nyang leubeh aula, nyang leubeh layak nyang keuluar daripada bibir seorang hamba, melainkan segenap puja, puja geutanyoe saban sare geutanyoe puwoe keu sidroe Po teuh Allah. Dan mari lé geutanyoe beusabe-sabe dalam keuadaan tasyukur teuhadab nikmat Allah. Le that-that nikmat nyang ka neubri lé Allah, jai that-that rahmat nyang ka neulimpahkan lé Allah. Allah meujanji, meunyoe geutanyoe beuterima kasih teuhadab nikmat Allah, "La azidannakum," akan lôn tamah nikmat nyan keupada gata. Tapi bila seandainya geutanyoe hana syukur, hana berterima kasih, tidak mau tahu, hana peureulée teupeue deungon nikmat nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe, tidak berterima kasih, ingat janji Allah, "Inna adzabi lasyadid." Sesungguhnya azab Lôn cukup brat that peudeh. Maka senantiasa nyoe dalam keadaan bersyukur kepada Allah. Ketahuilah bahwa Allah saat nyoe hantarkan kepada geutanyoe meujuta nikmat. Salah satu jih nikmat nyang tarasa lé geutanyoe deungon meunyoe nikmat aman, nikmat damai, nikmat sejahtera. Sadar geutanyoe, cuba geutanyoe kalon, geutanyoe ureuëng di Indonesia, khususnya di Aceh. Taseumbahyang siuroe simalam limong watée. Tapi cuba geutanyoe kalon, saudara geutanyoe Muslim nyang na di Uighur, saudara geutanyoe Muslim nyang na di Palestina, ureuëng nyang geuseumbahyang siuroe simalam nam watée. Limong watée ka geuseumbahyang wajéb, saboh teuk watée geuseumbahyang jeunazah. Karena hana putôh-putôh, na saja jasad nyang cuciek binéh jalan. Hana putôh-putôh, na saja korban dibom, ditimbak, dan sebagainya, disiksa oleh ureuëng-ureuëng kafir. Maka geutanyoe uroe nyoe neuhantarkan lé Allah Taala keudamaian, keunikmatan nyang luar biasa, keuseujahteuraan nyang geutanyoe rasa lagée nyoe rupa. Meunyoe mantong hana teuoh beusyukur keupada Allah, ingat, sungguhnya inna adzabi laqarib. Azab Allah cukup brat toe deungon geutanyoe. Rahmat beriring sejahtera saban sare geutanyoe puwoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba ajaran nyang suci murni, yang menyelamatkan para pengikutnya dari mara bahaya azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat beriring sejahtera tanyoe lakée senantiasa mengalir kepada al dan sahabat droeneuh nyan nyang ka sudi neubantu Rasulullah. Gunong sama mendaki, laut sama mengarungi, tujuan dan maksud hana laén untuk setia kepada Rasulullah dalam mengibarkan bendera Islam, yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian ta'zim wa takrim ulôn tuan kepada ulama-ulama Allah, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, yang muktabar mereka semuanya. Ta'zim ulôn tuan yang setinggi-tingginya kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, ayah beserta keluarga. Dan lakée bak Allah, semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan kepada droeneuh nyan, kesempatan dan kesejahteraan, hingga diberikan kesempatan ayah senantiasa dapat membimbing geutanyoe menjadi manusia-manusia yang meutuah, yang disayang oleh Allah. Kemudian ta'zim wa takrim ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan mandum nyang ka hadir nibak teumpat nyang berbahagia nyoe, atau gurée-gurée nyang laén, baik kepada abon, abati, walid, ayahanda, walidi, dan gurée-gurée ulôn tuan nyang laén. Kemudian ta'zim ulôn tuan kepada Teungku Imum geutanyoe bersama, Teungku Geuchik beserta jajarannya. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan kepada seluruh tamu undangan yang telah berhadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan kepada santriwan dan santriwati yang mantong bernaung di bawah panji Babul Istiqamah, Dayah Istiqamatuddin Babul Mu'arif. Kemudian kepada seluruh jamaah yang ka hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Nyang rayeuk-rayeuk hana ulôn tuan sebutkan titel dan gelar gobnyan. Nyang ubit-ubit hana ulôn tuan sebutkan nama gobnyan sidroe-sidroe. Tapi tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang hadir keunoe malam nyoe, gara-gara na rasa cinta kepada Nabi, na rasa sayang kepada Rasulullah, beuneubi lé Allah Taala lagée nyoe taduek tameukumpol nibak malam nyoe. Beumeunoe keu Allah peusapat geutanyoe singoh dalam syurga bersama Nabi. Hai, peue lé hana galak keu syurga peue? Meu'en pih hana neukheun lagée. Tameulakée bak Allah Taala, geutanyoe nyang meuduek-duek lagée nyoe ramé teuk, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, gara-gara cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, tameulakée bak Allah. Semoga beulagée nyoe Allah kumpulkan tanyoe singoh dalam syurga bersama Rasulullah. Ha, ka rayeuk keudeh bak kheun amin. Tang-tang tamong syeuruga meumada ngon amin-amin. Oh ka, kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah. Nyoe sigohlom geutanyoe langkah laju-laju dalam ceuramah agama, mungkin ada kala lebih baiknya ulôn tuan perkenalkan diri lé, kan jeuet ngi. Karena geupeugah lé ureuëng gampông lôn di Arab. Lagée nyoe geupeugah, "La tarju wa la tarham." Tak kenal, makanya tak sayang. Kalau sudah sayang, timbul rasa cinta. Kalau sudah cinta, rela berkorban. Man teungku peue tujuan jak perkenalkan diri, teungku peue nak tameucinta, teungku nyoe. Oh, teungku peue nyan. Tapi oh, kadang ni na lewat ulôn tuan inoe di gampông droeneuh. Na lewat ulôn tuan inoe Abu di daerah droeneuh, neutegur, neuucapkan salam, neumumat jaroe, neusapa, supaya nak jeuet keu syedara. Ulôn tuan langkah keunoe malam nyoe mi, kan ulôn tuan jak mé iéleumé keu ureuëng droeneuh. Iéleumé nyoe pat bak ayah geutanyoe dum, nyoe pat bak gurée-gurée geutanyoe dum iéleumé nyoe pat. Ulôn tuan datang keunoe peurtama ulôn tuan hadiri undangan daripada yang mulia ayah. Yang kedua, ulôn tuan datang keunoe mi untuk bersilaturahmi dengan syedara-syedara ulôn tuan yang seiman, seagama. Maka kadang na leupah untuk ulôn tuan daerah nyoe mi neutegur neusapa. Dan mumat jaroe bagi yang agam-agam. Khusus bagi yang agam, tapi nyoe bagi yang inong nyoe, don't touch me. Jangan sentuh aku. Pakon hanjeuet sentuh ureuëng agam ngon ureuëng inong? Li ayyut'ina ala ra'si ahadikum bimikhyatin minan nar khairum min an tamussa yada imra'atin la tahillu lahu. Leubeh gét icok sineuk labang nyang ka ju ka mirah, itot ngon apui, ditok bak ulée teuh, leubeh gét itok ngon ata nyan daripada meusentuh kulit laki-laki dan kulit perempuan nyang hana halal bagi geutanyoe. Maka salam cukup bagi yang laki-laki saja. Yang perempuan, don't touch me. Jangan sentuh-sentuh. Nah, maka meunyoe meurumpok deungon abang, abi, teungku, saudara ulôn tuan, nyoe mumat jaroe dan mengucapkan salam. Ya, tapi taucapkan salam nyoe beubeutôi mi. Dalam artian beupaséh, hai teungku, man saleuem nyoe kon ayat Al-Quran, beupaséh-paséh that. Apa salahnya taucapkan kata-kata doa dengan bahasa yang fasih? Maka cara taucapkan, "Assalamualaikum." Bék taucapkan, "Assalamualaikum." Meunyoe "Assalamualaikum" seakan-akan óh lheueh kaf, na waw nyang maté kemudian bertemu dengan mim. Padahai hana meunan, óh lheueh kaf langsung mim. Makanya takheun, "Assalamualaikum." Kecuali lagée nyoe untuk mi. "Assalamualaikum. Atuk, oh, atuk." Ah, nyan hana sie dalam TV. Jadi, teukeudi keu lewat ulôn tuan inoe mengucapkan salam. Karena neupeugah lé Rasulullah cukup raya fadilah watée meurumpok mumat jaroe, amphon desya teuh. Neukheun lé Nabi dalam sebuah hadis, "Ma min muslimaini wa yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghafarallahu lahuma qabla an yufarriqa." Tidak ada daripada dua orang muslim bertemu mereka di jalan lalu mengucapkan salam dan berjabat tangan, illa ghafarallahu lahuma, kecuali neupeuamphon lé Allah Taala dosa dua droe hamba nyan, qabla an yufarriqa, sebelum mereka berpisah. Makanya watée meurumpok tanyoe mumat jaroe. Bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mumat jaroe lé, amphon desya. Nyoe ka amphon desya lôn kon? Ka. Nyoe bina desya lôn ka amphon? Ka beureh ha. Desya-desya awai lom? Oke nyan. Utang-utang lom? Oh ha, utang bèk. Utang bayeue bèk meu'ah. Nyang peureulée peugah, meunyoe bertemu, berjabat tangan, amphon dosa. Maka lewat ulôn tuan daerah nyoe neutegur mi. Neutegur Abu, mengucapkan salam. Nama ulôn tuan mi Muhammad Khairuzzan Mustafa. Nama ulôn tuan Muhammad Khairuzzan Mustafa. Mustafa my father. Abu ulôn tuan. Ulôn tuan mi lahé di Tangse. Dan ulôn tuan mi nyoe mantong, nyoe siat mantong istiqamah di dayah Cot Trueng, Aceh Utara, nyang neupimpin lé Ayah Min Cot Trueng. Kon ka meusoe mi kan? Nyan meurumpok bak jalan teuk neutegur, bèk malèe-malèe nyoe. Ka. Nyoe mi, kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah, nyoe ka mulai tatamong bacut-bacut. Nyoe peue lé ka siap deungon ceuramah ilèe. Umi-umi nyang na yub bak mamblang ka siap. Ka, nyoe jaweueb hai bèk sombong meunan pih droeneuh. Sigoe-goe tajak bak droeneuh sombong kon lé. Ka siap deungon ceuramah ilèe nyan. Lagèe nyan. Nyang acung balèe kiban, ka siap. Putra ka nyan ka teungeut. Ka teungeut poh 7 barô, poh 10 teuk ho. Ka, meunyoe ka siap barô mangat taceuramah, meunyoe ureueng droeneuh hana siap nyan ka ubah teuk. Boh ka, nyoe ka siap, ka mangat tatamong dalam acara ceuramah. Jadi, geutanyoe malam nyoe dalam acara Isra Mi'raj. Disebut. Nyoe meuni laju hana sadar ni, bungkot. Nyang ka siap putra ci. Geutanyoe malam nyoe tapeugöt acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Dan ka neurat laju beurapa ho. Boh ka. Sigohlom geutanyoe tamong laju-laju dalam pembahasan, mungkin ada kala leubeh gét. Ada kala baiknya bah ulôn tuan bahwa ureueng droeneuh mi ngon ayah keumbali geutanyoe neuk takalon bagaimana kesempurnaan baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, ma, ayah ulôn tuan. Nabi geutanyoe seorang manusia yang cukup that sempurna. Bahkan neupeugah, "Ka'annama khuliqa," ka'annama, sebagaimana, seakan-akan Nabi nyoe teucipta lé Allah sebagaimana lagèe rhueng droeneuh. Artinya, Rasulullah nyoe sempurna that-that, baik dari segi fisik gobnyan, baik dari segi kekuatan gobnyan, baik dari segi akhlak gobnyan. Nyoe ban Nabi geutanyoe. Maka bèk tanyoe tasangka watèe geukheun Nabi Muhammad teuingat di sang laju teungku. Sang Nabi Muhammad tumbon ureueng nyan. Kon. Teungku, sang Nabi Muhammad pasti pijuet rukut cukok lom nyan. Kon. Nyoe malam nyoe neuk takeunal ilèe, neuk tasegarkan kembali lé ingatan tanyoe terhadap baginda Nabi geutanyoe kiban. Neupeugah lé salah sidroe keuturonan Rasulullah sendiri di dalam kitab droeneuh nyan, nyang bahwa neupeugah, "Man ra'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam faqad ra'ahu fil yaqzah." Soe nyang kalon Nabi dalam mimpi, maka ia akan melihat Nabi dalam keadaan sadar. Artinya, kiban tasaksikan Nabi dalam lumpoe, nyan kheueh meunan Nabi dalam sadar. Artinya hana meuubah. Kiban ganteng Nabi lam lumpoe, nyan kheueh lagèe nyan Nabi dalam keadaan sadar. Hana meuubah. Kemudian disambung lom, "Wa man ra'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil yaqzah faqad ra'ahu fil jannah." Soe nyang kalon Nabi dalam keadaan sadar, maka singoh akan kalon Nabi lam syurga. Dan syurga nyan luwah that-that mi. Bahkan neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, na luwah syurga. Dari saboh tameh keu tameh nyang laén, jiôh peurjalanan watèe tajak mi 50 ribèe thôn. Nyan pih 50 ribèe thôn meunyoe tajak ngon pesawat. Bayangkan meunyoe tagayôh ngon jangén. Trép lom tu. Luwah that-that syurga nyan. Artinya peue? Meunyoe seandainya tanyoe beurhak takalon Nabi lam syurga, sedangkan Nabi idéh lam syurga, tanyoe luwa pasti han deuh. Karena luwah that-that syurga. Umpama tanyoe kalon sidroe ureueng bak binéh laôt nyang cukup luwah, pasti han deuh. Maka kiban cit, karena tanyoe beurhak meulihat Nabi donya pat kon, lam lumpoe kon takalon hingga akhirat singoh, neukheun lé Allah Taala, tamong gata-gata lam syurga, kalon keukaséh lôn ngon pat Muhammad. Bahkan neukheun lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Hai Teungku, man meuseu takalon Nabi inoe dalam lumpoe, man lé beutôi nyan takot jén teuh paki nyang beuseurupa." Peugah keu droeneuh lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ahu, li'anna syaitana la yatamatsalu bi." Soe nyang kalon lôn dalam lumpoe, pasti jih ka dikalon lôn berarti. Karena syaitan han mampu disaloh droe lagèe beuntuk dan wujud lôn, meunan neupeugah lé Rasulullah. Artinya, tanyoe kiban takalon Nabi, nyan kheueh meunan Nabi dalam keadaannya nyata. Ka neupeugah lé Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, juzuk yang ketiga, bak akhé-akhé deh, bak bab Bayanu Sifati Sayyidil Mursalin. Inan neupeugah nyang bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki perawakan yang luar biasa. Artinya, meunyoe tapeurhatikan Rasulullah dari ujong ôk sampai ujong gaki akan tareumpok luar biasa peue nyang na mandum bak Nabi. Pertama, meunyoe takalon Rasulullah neupeugah dari rambut, neupeugah rambut Rasulullah hitam that-that. Dalam artian neupeugah rambut Rasulullah hana pirang, hana lagée ôk geutanyoe, leubeh-leubeh lom bulée, hana. Rambut Rasulullah hitam meukilat. Dan rambut Nabi neupeugah bergelombang, dalam artian hana teupat that-that, pula hana keuriting. Bahkan neupeugah sigoe-goe rambut Rasulullah baina jummah wal lummah. Peue jummah, jummah nyan nisfu udhunaihi. Sigoe-goe ôk Nabi panyang itôb sikhan beulinyueng. Sigoe-goe rambut Nabi panyang trok u takue nyan. Baina lummah wal jummah. Jadi sigoe-goe rambut Rasulullah neupeugah, ôk neuh nyang cukup sangat hitam, hana keuriting that, hana teupat that-that dalam artian ikal, sigoe-goe siteungoh beulinyueng panyang, sigoe-goe panyang éh takue nyan. Ka saboh. Kemudian meunyoe tapeurhatikan Rasulullah, neupeugah lé Imam Al-Ghazali sambungan. Meunyoe takalon bak dhoe Rasulullah, dhoe Nabi agak rayeuk bacut nyan. Meuri ju nyang bahwa gobnyan ureuëng jeumot sujud keupada Allah, tapi bukan berarti ureuëng ubit dhoe teuh hana sujud-sujud nyan, kon cit. Ka, kemudian neupeugah watée takalon alis Rasulullah lagak bagaikan bulan sabit nyang meuuké di teungoh seupôt malam gulita. Cukup lagak ulée keuneng Rasulullah. Kemudian neupeugah meunyoe takalon boh hidong Rasulullah mancong lagak that. Beda ngon boh hidong geutanyoe, watée takalon putih lagée silai tangen dum. Tapi boh hidong Rasulullah cukup lagak luar biasa. Kemudian neupeugah meunyoe takalon keupada bibir Rasulullah, mulut Nabi agak rayeuk bacut. Tapi hana rayeuk that-that, kon lagée babah geutanyoe, watée takhém meusaho beulinyueng keunoe mandum. Nabi hana meunan, cukup sempurna. Nyang ureuëng ateueh beugöt-göt khém nyang dumpok uyueb. Ka, kemudian neupeugah meunyoe takalon jenggot Rasulullah, neupeugah meunyoe tapeurhatikan jenggot Nabi, nampak kulit yang bersembunyi di belakang rambut, di belakang jenggotnya. Nyoe ban lagak jenggot Rasulullah. Pokoknya mi meunyoe takalon jenggot Rasulullah karab-karab lagée jenggot lôn tuan nyan. Boh pané nyan. Nabi Muhammad jauh sempurna. Ka, kemudian neupeugah setiap rasul, setiap nabi Allah berikan kekuatan sidroe nabi setara dengan 10 droe jenderal. Artinya kekuatan Rasulullah cukup teuga, amin. Sidroe nabi, nyoe mandum nabi, mampu neulawan 10 droe para jenderal nyang ka hebat-hebat tu. Meunyoe Nabi Muhammad leubeh nibak nyan kekuatannya. Bahkan pernah dalam saboh peperangan Khaybar, pada saat nyan musoh musyrikin 150 droe didobrak gerbang pintoe Khaybar pada saat nyan. Neutheun lé Rasulullah 11 jaroe. Didobrak lé awak likot, 150 droe, geurudong, geurudong, geurudong dipok. Ditulak ngon kayée Rasulullah 11 jaroe neutheun. Satu kekuatan Nabi dengan 150 droe manusia. Hebat that-that Nabi geutanyoe. Luar biasa Nabi geutanyoe. Tapi meskipun kekuatan Nabi cukup teuga, tapi badan Nabi neupeugah, meskipun bahu neuh nyang keumang, reumbang jeunjang peuet sagoe, tapi kulét droeneuh nyang licén di asoe neupeugah, tak ubah bagaikan bungong cempa. Artinya cukup halus kulét Nabi. Kok brat halus, dubna halus neupeugah dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, inan geuceurita dubna halus Nabi. Kulét Nabi neupeugah tapak gaki Nabi nyan watée geubeurwudhu hai lom ié bak tapak. Nyan dum halus tapak gaki Nabi. Beda ngon tapak gaki geutanyoe. Tapak gaki geutanyoe meusikap lé jangok bak pha rot blang wie, roh tagarô ngon blang aki uneuen lu teusie teubiet darah. Bahkan meuseu lheueh tapeugöt meja tanyoe nyan, ka abéh nyan hana nyan, jeuet nyan ngon aki. Nyan dum tapak tanyoe. Tapi Nabi Muhammad dum gaki nyan mantong. Tapak kaki Nabi nyan dum halôh. Watée neubeurwudhu, han idong ié bak tapak nyan. Nyoe ban luar biasa Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Sungguh Allah ka neupiléh Nabi Muhammad menjadi seorang nabi, Penutup dari segala nabi-nabi dan rasul. Maka keunan keu lé ulôn kheun ni, iban roh kheun, meunoe kheun. Ôn patah manyang, lagi nyang sangat hitam, doe nyang lagak na sula, indah óh tapandang, ngon bahon nyang keumang. Lagi jinjang peuet sagoe, kulét nyang licén di asoe, sang-sang cit bungong jeumpa, oh Maulana, oh Maulana, oh Maulana nyang mulia, hana lé nyang laén. Sayyidil Anam, cit ka lagée nyan neucipta, Droeneuh lah nyang awal peurmulaan, gohlom na alam seumeusta, oh Maulana, oh Maulana, oh Maulana nyang mulia. Nyan mi meunyoe lôn tuan kheun ngon bahasa Aceh di kuku. Ini lôn tuan kheun ngon bahasa India, atau lôn tuan macam muka-muka boh piôh di SPBU jameun. Meunoe keu lewat nyan. Seukaté laté, seukaté woe bieng, keu seucie tanah, keu seurehe teureuben, sabe karab keu peuheli, meureuseukiten hai, sameuseureuhem ko. Piai tiri ai, oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba. Ingat boh nam tuboh, yo. Oh Saiba, oh Saiba, oh Saiba. Kabeh hai mi hai peunoh preh lom. Ureueng geutanyoe meukeunong lagu India nyang muda-muda tahu, nyang tuha-tuha pantai. Nyoe ka mangat lagu India. Keukakan kabeh geuteupeue mandum nyan. Tapi hai mi nyang peureulée tanyoe kon lagu India, India nyan. Akan tetapi putra nyang ikandong di dalam lagu, di dalam lagu nyan. Nyang peureulée tanyoe peugah putra, Nabi Muhammad sidroe nabi nyang sempurna, baik di segi tuboh droeneuh nyan, akhlak droeneuh juga lagée nyan, luar biasa sempurna. Mak, ayah nyang ulôn tuan muliakan, jinoe ka tatamong takalon akhlak Nabi kiban. Na sama ngon akhlak tanyoe peue hana, takalon uroe nyoe. Bak saboh uroe, bak saboh beungoh, Rasulullah beurangkat menuju Masjidil Haram, tujuan untuk neuseumbahyang tahajud. Karena mi geutanyoe wajéb taseumbahyang limong, Nabi nam. Itu yaitu na tahajud saboh teuk keu Nabi. Maka beurangkat Rasulullah, geujak keudeh Masjidil Haram. Beungoh, gohlom jiteubiet fajar pih. Tiba-tiba watée neulewat saboh lorong, nyang mana lorong nyan dua tingkat, di tingkat ateueh jiduek awak Yahudi. Hingga pada saat nyan, ketika Nabi ka neulewat bak saboh lorong, su laju ureueng rudah jibabah dari ateueh. Hah? Hah? Su rudah. Pok ateueh surban Nabi. Hingga pada saat nyan neukalon lé Rasulullah, "Oh, nyoe beungoh-beungoh ka rudah jibabah." Ban kalon ka sidroe Yahudi nyan. Ka kheueh neucok lé Rasulullah, neusuet surban, neusampôh jibabah bak bak batée, bak bak kayée, trok keudeh masjid neubasuh deungon ie Zam-Zam. Seumbahyang Rasulullah. Uroe keudua lagée nyan lom keujadian. Geujak Rasulullah bak lorong nyan bak sot nyan, tiba-tiba na ureueng rudah jibabah lom bak sot. Neucok lé Rasulullah surban, neusampôh bak kayée, neusampôh bak batée, beurangkat lom u masjid. Uroe keulhée lagée nyan lom keujadian. keujadian. Hingga siminggu, bahkan karab dua goe minggu, sabe-sabe na Umi Rudah babah keupada Nabi. Hingga na dua uroe teuk karab dua goe minggu, ka hana deuh lé Umi Rudah ibabah nyan. Hingga lé Nabi meurasa peunasaran, ho ka ureueng agam nyoe. Akhirnya lheueh seumbahyang Rasulullah di masjid geutanyong bak salah sidroe sahabat Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, ta'ala." "Wahai Abu Hurairah, keunoe talangkah siat." "Na lôn, ya Rasulullah." "Peue na, Rasul?" "Meunoe, wahai Abu Hurairah. Na gata kalon ho ka ureueng agam nyang bak sagoe lorong jih nyang biasa cukup awai jibeudôh watèe suboh. Tapi ka padub uroe nyoe hana deuh-deuh lé, na takalon lé gata?" Geujaweueb lé Abu Hurairah, "Oh, na, ya Rasul, na lôn kalon-kalon nyang ka padub uroe nyang ka u likot na geusabe nyan biasa ka teutuboh. Yahudi nyan, ya Rasul, nyoe lôn teupeu nyan Yahudi. Cuman, pakon ya Rasul, nyang ka padub uroe nyoe hana deuh-deuh geuhombat, na taeu lé gata?" "Oh, meunoe, wahai Rasul. Meunurot lôn deungoe info, ka sakét sang ureueng tuha nyan. Yahudi nyan ka sakét. Nyoe, meunurot lôn deungoe ka sakét jih." "Oh, ka gèt nyoe meunan." Rasulullah hana neupeugah lé pakon. Nyang na neutanyong lé Abu Hurairah, "Cuman pakon ya Rasulullah hingga lôn tiba-tiba neutanyong ureueng tuha nyan?" "Karena ka padub uroe ka hana deuh-deuh, lôn tanyong pat jih." Meunyoe geutanyong kon meunan ka. Pakon neutanyong nyang gob ka padub uroe ka ibabah di lôn, nyoe meurumpok bak igoe geuthô. Meunyoe geutanyong sang lagèe nyan. Tapi Nabi hana neupeugah, hana, ka padub uroe ka hana deuh-deuh. Ka gèt nyang meunan, ka geuwoe Rasulullah dari masjid, neumeurumpok lah deungon Ibunda Aisyah. Neukheun lé Rasulullah, "Ya Aisyah, hal indaki syai?" Aisyah, peue na sipeue-peue bak gata nyang rumoh Aisyah? Geujaweueb lé Aisyah, lé Bunda Aisyah, "Na ya Rasulullah, na dua boh karong kurma nyoe pat. Meunyoe bahasa geutanyoe, na lah kurma nyoe siarè atawa dua arè." "Ho neujak Rasulullah, ulôn tuan uroe nyoe neuk beurangkat bak ureueng sakét, gata taikot?" "Jeuet cit nyang meunan ya Rasulullah." Ka keuh pada saat nyan, Rasulullah beurangkat neujak lah bak rumoh Yahudi nyang rudah-rudah ibabah bunoe nyang ka sakét jih. Hingga trok keunan rumoh, neutok-tok pintoe lé Rasul. Na ureueng di dalam? Na ureueng di dalam? Ideungoe lé Yahudi, hai. Peugah bak peurumoh, hai, na ureueng tok-tok pintoe di luwa, ci kakalon soe. Hi lagèe pintoe na ureueng turi sabe. Ci kakalon lé soe nyan. Ibuka lé peurumoh, bai deungoe phon, Uma Muhammad lagèe luwa, urusan Muhammad jak keunoe. Alah, hom nyan nyan buet gata, geukheun lé Yahudi. Tapeubèrèh laju Muhammad inan, ilôn sakét lôn, hai lôn teumeung pakoe jih. Ka keuh neutamong ban neubuka pintoe. Oh, Muhammad lagèe. Peue na tujuan Muhammad langkah keunoe, peue na peureulèe Muhammad jak keunoe bak rumoh kamoe? Meunoe, wahai cupo, nyoe bahasa geutanyoe. Ulôn tuan deungoe-deungoe linto gata teungoh sakét, peue beutôi? Beutôi, Muhammad. Hai lagèe haba nyan, hana teuhom peugah pih gata dah. Di ureueng ka tuha, manhom lagèe haba nyan ureueng ka tuha, ka macam peue sakét. Sakét macam-macam peue, ka lé phéh lé lam tika éh, di alé geubeudôh ka phéh lé lam tika éh. Adak geutanyoe jameun nyoe kon lagèe nyan cit. Até nama asai ilmu teuka tuha ka toe ngon peunyakét, ka leubeh akrab ngon peunyakét ngon keuluwarga droe teuh. Geutanyoe uroe nyoe ka sakét lambung, sakét darah tinggi, sakét gula darah, sakét kencing manis, sakét asam urat, sakét asam tujuh, macam-macam pun sakét. Hingga geutanyoe kon na uroe nyoe nyang ka brat-brat ka payah operasi, operasi ginjal, operasi lambung, operasi tumor, operasi tumor. Macam-macam dum sakét. Sakét cika akhé masa dum. Na nyang sakét uroe nyoe aneh-aneh, kita kalon kencing manis. Kencing manis nyan kon iék mamèh nyan. Kencing batu kon aneuk batèe, kencing aneuk batèe. Nyang yo uroe teuk nyang ka na kencing manis, uroe teuk nyang yo teuk ék-ék manis nyan nyang ka uroe. Macam peunyakét dum akhirnya ipeugah lé peurumoh Yahudi, "Hom hai Muhammad, ureueng cit ka tuha ka lagèe haba nyan, boh ka Muhammad teutamong gata u dalam laju lôn neuk jak u dapu lé siat." Ka gèt nyang meunan, teutamong laju Nabi neuduek lah deungon Yahudi nyan paih di ruang tamu, nyang bahasa geutanyoe. Ibeudôh peurumoh Yahudi, ijak keujeuet u dapu. Ka keuh pada saat nyan, di Nabi Muhammad neukalon ateueh Yahudi nyan. Yahudi nyan ka mulai meudub-dub lam jantong jih. Ingat Yahudi nyan, urusan Muhammad nyang jak u rumoh droe nyang hana mampu meucab jih. Nyoe aneh nyoe Muhammad nyoe, jangan-jangan nyoe jih na sesuatu na visi ngon misi, nyoe bahaya, payah jaga droe nyoe. Akhirnya neukheun lé Rasulullah, "Wahai saudara lôn nyang seutanah air, peue sakét gata? Lôn deungoe-deungoe bak ureuëng-ureuëng nyoe bahwa gata ka sakét, peue sakét?" Yahudi nyan meublek-blek air mata. Sehingga pada saat nyan dikheun laju lé Yahudi nyan bak Nabi, "Hai Muhammad, peue tujuan gata langkah keunoe rumoh lôn Muhammad? Neuk balah dendam ata baroe nyoe. Baroe memang gata na taeu Muhammad, lôn nyang reudah babah atu lé gata ka peutuboh-tuboh ka. Lôn. Uroe nyoe Muhammad nyang neuk balah, balah laju. Nyoe lôn ka taéh, ku hana daya, keukuatan ka hana lé. Ka balah Muhammad, ka balah laju. Bék ka peue ureuëng droe keunoe nyoe bahasa geutanyoe meunan lah. Bék ka peue gaga droe keunoe Muhammad, nyoe ka balah, ka balah laju nyoe." Lé Rasulullah pada saat nyan meujaweueb deungon kata-kata nyang leumbut dan cukup sopan, "Wahai saudara lôn, ulôn tuan langkah keunoe kon lôn jak balah dendam teuhadap gata. Ulôn tuan langkah keunoe lôn jak ziarah gata sakét, ulôn jak peuseunang até gata. Gata nyan karab puléh seubeunarnya." Neubri naseuhat laju lé Rasulullah. Neubri seumangat laju lé Rasulullah. "Hai, gata seperti jih ka puléh nyan, nyan ka sehat nyan. Pajoh laju bu beuleu-leu, ubat jieb laju, nyan ka sehat nyan, pane rab ka sehat hari nyan." Neubri laju-laju seumangat lé Nabi keu Yahudi nyang sakét nyan. Hingga pada saat nyan Yahudi habéh pike, "Luar biasa Muhammad, teungoh kudhon jih, teungoh meuleumbut ngon lôn. Luar biasa Nabi, neubri seumangat keu ureuëng sakét." Rupanya mi kon tanyoe meunan cit. Watée tajak-jak bak ureuëng sakét ni, rupanya bék jujur that. Teukeudi tajak bak ureuëng sakét, misalnya tatanyong cupo, peue sakét ni cupo? Alah, hai adong tuha, hana peugah pih nyoe, nyoe sakét bak sa lôn baleueng operasi ginjal mantong, sang bak hi peugah hana treb lé nyoe, ho hai nyoe. Ka susah bubu hana teungeut lé ka padub uroe nyoe. Bék jujur that tanyoe. Bék operasi ginjal cupo nyoe, nyang keu i gampông linto lôn tuan sakét lagée droe nyoe cit. Operasi ginjal cit, tapi gobnyan malam nyoe ka seunujoh, buklam sama dia seunujoh di rumoh gobnyan. Nyan lé ureuëng sakét, alah, hai dong tuah nyan nyang ka peugah hana lé lôn kacok ubat-ubat ka jeuet keu kah lé kudeh. Ilôn bah sa malam. Rupanya bék jujur that watée tajak bak ureuëng sakét. Trok bak ureuëng sakét, tabri seumangat keu ureuëng sakét, tapeugah, "Oh, cupo, ya, rupanya dah sakét dong nyan, neu ka sehat dari muka-muka kamu mak-mak nyan." Ka puléh nyan, pajoh tuboh siuroe meutujoh goe nyan. Puléh laju, jeuet ubat-ubat laju, plôk-plôk jeuet, ka sehat droeneuh nyan pane lom. Rupanya meunan Nabi. Nabi seumangat keu ureuëng sakét, hingga pada saat nyan Yahudi meurasa heran. Gawat that Muhammad nyoe. Pakon teungoh kudhon jih, teungoh hana piôh-piôh jih, ibi seumangat keu lôn nak puléh, luar biasa Muhammad nyoe. Berarti kai peugah-peugah memang meunoe jih. Hingga pada akhirnya treb bak treb layôh-layôh laju até Yahudi nyan. Akhirnya tahe Yahudi cukup treb. Ban ka tahe tijôh ie mata. Ie mata meutinthong, idong meulambong meuluwa. Tahe pada saat peugah keu Muhammad, "Peue até gata tapakèk Muhammad? Padahai Muhammad jeulaih-jeulaih takalon, lôn adalah ureuëng nyang cukup lôn benci keupada gata Muhammad. Lôn adalah ureuëng nyang cukup lôn peuhina gata Muhammad. Bahkan jangankan lôn caci maki gata Muhammad, ie babah babi Muhammad nyang ka lôn keubah watée malam, lôn éh beugöt awai lheueh meugreb, lôn beudôh poh 3 malam, ka göt basi ie babah nyan lam babah Muhammad. Lôn rudah atu lé gata Muhammad. Kon lôn peuhina mantong Muhammad, tapi nyan ban lôn keupada gata Muhammad. Tapi gata Muhammad cukup göt até gata Muhammad. Tajak bak lôn sakét Muhammad. Muhammad, lôn tuan peugah bak gata Muhammad. Lôn Muhammad na ngon lôn nam droe teuk tujoh kamoe. Kamoe tujoh Muhammad, nyang tujoh nyan lagée burông tujoh Muhammad. Artinya, nyang tujoh nyan kamoe jak meurampok hareuta gob Muhammad. Ngon tujoh droe kamoe nyan jak cu ata gob, jak meuzina, jak mabuk-mabukan, beujudi dan sebagainya Muhammad. Nyan kawan lôn seuhidup seumati Muhammad. Tapi beuna tateupeue lé gata Muhammad. Watée lôn sakét Muhammad, nyan ceurapée nyan mandum ni muboh idong ni hana teuh rumoh lôn Muhammad. Tapi gata Muhammad ureuëng nyang cukup lôn benci Muhammad. Gata ureuëng nyang cukup lôn hina Muhammad. Tapi gata tajak keunoe rumoh lôn Muhammad. Tapi seumangat keupada lôn nyang sakét Muhammad. Biet-biet beutôi gata Muhammad. Memang gata seorang rasul Muhammad. Lôn sadar uroe nyoe Muhammad. Muhammad, beutôi ajaran nyang taba lé gata adalah ajaran nyang menjadi rahmat bansigom dunia Muhammad. Padahai lôn kon ureuëng Islam. Muhammad, bék tapeutreb lé Muhammad, peutamong lôn dalam agama gata Muhammad. Pada saat nyan, neumat jaroe Yahudi nyan lé Rasulullah, neupeutamong lah dalam. Rupanya mi, Yang membuat ureuëng jatuh hati terhadap geutanyoe adalah sikap geutanyoe dan kata-kata tanyoe yang lembut, budi pekerti geutanyoe, nyan dum akhlak Nabi. Maka beutôi lagée kheun lé ureuëng kheun, beutôi kheun. Dikheun lé ureuëng kheun, pisang emas bawa berlayar, pisang raja di atas peti. Hutang emas harus dibayar, hutang budi dibawa mati. Yang membuat Yahudi nyan teuka até dan Islam tu penyebab. Kon gara-gara Nabi geujok kurma keu jih dua aré kon. Tapi yang menyebabkan Yahudi nyan itamong Islam, memeluk agama Nabiullah Muhammad, wah, gara-gara akhlak Nabi, budi pekerti Nabi luar biasa. Makanya beutôi keu lagée ureuëng nyang kheun mi, sentuhlah dia pasti hatinya, dia pun akan menjadi milikmu untuk selamanya. Ikheun lé awak nyoe cie, teungku. Rupanya akhlak Nabi luar biasa. Kedua, man teungku peue mukjizat Rasulullah? Rasulullah neubri mukjizat lé Allah Taala pertama yang cukup besar, Al-Quran. Al-Quran, oleh karena demikian jaga baik-baik Al-Quran nyan. Gata hai aneuk meutuwah nyang ubeut-ubeut, nyang agam-agam, nyang ubeut-ubeut nyoe, nyang inong-inong, jaga Al-Quran baik-baik nyan. Bék tacue-cue Al-Quran. Meunyoe hana seumbahyang, bék mat-mat Al-Quran. Nyan dum agung Al-Quran, hanjeuet mat barangkaho. Na kadang-kadang maaf cakap di sebahagian sikula. Watée uroe Jumat na baca Yasin, kadang-kadang hana seumbahyang, jok laju Al-Quran, jak beuet laju duek lam kawan ramé. Haram, jangan, hanjeuet mat Al-Quran. Man kitab terjemahan teungku, jeuet Al-Quran nyang na terjemahan kiban teungku, neupeugah dalam kitab Syarah Bahjah Al-Murudiyah, halaman 282, juzuk pertama. Neupeugah hinan putra, jangankan Al-Quran nyang tamat hana seumbahyang, Quran terjemahan nyang sadu ayat dengan terjemahan hana iseumbahyang, hanjeuet mat, haram. Saking mulianya Al-Quran. Bahkan neupeugah di dalam kitab Ujairimi Ala Khatib, juzuk pertama, halaman 152. Inan neupeugah putra, jangankan neutamat Al-Quran nyang hana iseumbahyang teuh, saboh meja, nyang meja nyan disediakan untuk Al-Quran. Hana iseumbahyang, jangankan Al-Quran, meja nyan hanjeuet mat. Nyan dum agung that Al-Quran. Berhati-hati, bék mat Quran barangkaho. Kemudian neupeugah dalam kitab Tuhfatul Muhtaj bi Syarhil Minhaj, kitab Tuhfah, neupeugah uroe nyoe. Jilid pertama, halaman 150 neupeugah putra, jangankan neutamat Al-Quran hana iseumbahyang, papeuen tuléh, nyang bak papeuen meutuléh nyan, meutuléh ayat Al-Quran inan, hana iseumbahyang, nyan papeuen nyan hanjeuet mat. Peulom neutamat Al-Quran. Maka jaga beugét-gét that Al-Quran nyan, bék barangkaho watée tamat. Karena nyan mukjizat Rasulullah nyang cukup rayeuk. Nyang keudua, mukjizat Rasulullah nyang neubri lé Allah keupada Nabi, Nabi mampu neuplah buleuen deungon teulunjok droeneuh nyang mulia. Pada saat nyan ka dilakée lé ureuëng kafé musyrik, "Hai Muhammad, Ibrahim ipeugah droe Nabi Muhammad, tapi jih na mukjizat." Peue mukjizat jih? Iteuet lam apui Muhammad han tutong. Musa ipeugah droe Nabi, jih na mukjizat Muhammad. Hingga watée iteulok jaroe lam kantong, iteubiet cahaya bak jaroe. Hingga ngon tungkat jih mampu diuet uleue-uleue laén ata sihé-sihé laén lom. Muhammad Isa mengaku droe Nabi, tapi jih na bukti Muhammad, ipeuubat ubé na peunyakét, bahkan maté ipeuubat jih puléh. Artinya ureuëng maté jipeuudeb lom. Muhammad, nyoe gata uroe nyoe tapeugah droe teuh Rasul Muhammad. Toh Muhammad mukjizat gata sipeudeuh jak bak kamoe uroe nyoe. Hingga pada saat nyan, Rasulullah mengadu bak Allah, "Ya Allah, nyoe sesungguhnya hamba lôn, ya Allah, ka ilakée peukara nyang cukup besar bak lôn, ya Allah. Hanya Droeneuh lah nyang mampu mengabulkan permintaan mereka." Pada saat nyan Rasulullah neuseumbahyang, neupeuwudhu, neuseumbahyang dua boh rakaat, neudoa lah, lheueh neuseumbahyang, neudoa bak Allah. Pada saat nyan neudong Nabi di ateueh teumpat nyang cukup manyang, neuisyarah lah. Karena ilakée lé awak ya, ilakée lé awak kafir musyrik, "Muhammad, meunyoe gata sidroe Nabi ci Muhammad, nyoe uroe teungoh uroe Muhammad ci tiga, lôn mata uroe lhée phon." Kemudian peuteubiet buleuen Muhammad, kemudian blah buleuen Muhammad. Óh lheueh nyan buleuen nyan teusaboh lom, ulôn peuteubiet lam uroe Muhammad, hijai lé peue ilakée. Pada saat nyan ka keuh meudoa lé Rasulullah, dilakukan sebagaimana yang dilakée lé awak kafir musyrik. Ka Pakon dang Nabi di ateueh teumpat nyang cukup manyang saboh? Akhirnya neuisyarah lé Nabi, ilôplah mata uroe, iteubietlah buleuen, dan neuisyarah deungon teulunjuk Nabi teublaihlah buleuen. Siblaih buleuen ipo di ateueh Bukét As-Suwaida, siblaih buleuen ipo di ateueh Bukét Jabal Abi Kubais pada saat nyan. Hingga meukab lom buleuen nyan mandua, hingga rakyat pada saat nyan teuceungang teuhah babah mandum, lagée pleuk kafé boh. Teuhah babah luar biasa lagoe Muhammad. Na nyang hai patéh, "Oh ma Muhammad, biet-biet Muhammad, sihé gata, meutamah hai lom Muhammad." Nyang ujong-ujong jih hai patéh keu Nabi. Ka keuh pada saat nyan, nyang meuiman, meuiman laju, nyang meutamah kufur, meutamah kufur laju pada saat nyan. Nyoe ban Nabi Muhammad geutanyoe nyoe luar biasa di dalam berbagai aspek kehidupan. Luar biasa Nabi. Hingga meunyoe ureuëng nyang ikheun-kheun meunan Nabi. Tuboh neuh nyang sempurna, akhlak droeneuh mulia, membuatku kini menjadi terlena, siang jadi kenangan, malam jadi impian, keranamu Maulana, keranamu Maulana. Putih kulitmu, putih kulitmu, pandang tajeuemmu, manis senyummu, manis senyummu, mulia hatimu. Nyoe ban lagu keu Rasulullah. Teungku ma keu kamoe na lagu. Nah. Putih kulitmu, putih kulitmu, kuning gigimu. Lagu geutanyoe. Manis senyummu, mayeuekku, manis senyummu, masam kentutmu. Nyan lagu geutanyoe, maklum, uroe tiga keunoe manoe, biar banyak. Meuteumpu kiban mukjizat keu Nabi, buleuen di langét, buleuen di langét jitreun u bumoe. Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe dipeumulia, lam sapai bajée buleuen jitamong. Rakyat teuceungang dikalon rupa, dibeudôh sinan di ék u langét. Bintang meublét, blét, blét, blét. Pujoe Rabbana. Nyoe ban hebat Nabi Muhammad. Mi idin deungoe lé mantong. Yum bak maklam idin deungoe mantong. Sombong sabe lah ureuëng droeneuh, ka keuh apa boleh buat. Ka, Nabi Muhammad ni hebat pajan. Kon watée ka rayeuk baru hebat, beda ngon tanyoe, tanyoe uroe nyoe viral pajan watée ka rayeuk teuh. Tapi Nabi Muhammad, jauh sigohlom lahé Nabi Muhammad keunoe donya, ka viral Nabi Muhammad pada jameun likot-likot nyan. Pak soe viral? Dubna treb 571 thon hana mupat lom jasad Nabi Allah Muhammad, tapi nama Nabi Muhammad ka viral. Ka dikenal sejauh 5 abad. Soe nyan? Nabi Allah Isa. Bak saboh watée Nabi Allah Isa neukheun, "Ya Bani Israil, idz qala Isa ibn Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wal Injil, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Hai Bani Israil lôn, inni Rasulullah ilaikum, lôn adalah rasul nyang geuutus lé Allah keupada gata, duhai Israel. Wa mubasysyiran wa musaddiqan lima baina yadayya, dan lôn membenarkan putra kitab nyang na ikeue lôn, nyoe Injil dan Taurat nyang na likot lôn. Wa mubasysyiran bi rasuli, lôn bi thée keupada gata beuh, lôn bi haba geumbira keupada gata, hai Israel beuh, singoh akan lahé sidroe nabi nyang beunama Ahmad. Rupanya nama Nabi Muhammad jauh sebelum Nabi Muhammad lahé ka viral bak masa jameun. Nyoe ban hebat Nabi Muhammad. Hana lé ureuëng lé boh bak nyan. Bukan meuninggai mandum nyan. Ka. Jadi mi, Nabi geutanyoe mi, peue Ahmad peue Muhammad ilée nan. Mi, Nabi geutanyoe peue Ahmad peue Muhammad. Mat beutôi, mandua beutôi. Nabi geutanyoe bernama Muhammad. Man Ahmad, teungku, lam ayat Al-Quran Ahmad lagoe nyoe pun ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Man lam Al-Quran Ahmad lagoe nyang Muhammad tadi. Oh, rupanya Nabi Muhammad, nama Nabi Muhammad inoe di dunia. Ahmad nama Nabi Muhammad idéh di laôt. Ubit Nabi u laôt. Ahmad nan Nabi Muhammad idéh di langét. Maka mi, nama Nabi Muhammad luar biasa. Artinya, putra, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh sebelum lahé u dunia ka awai terkenal Nabi geutanyoe. Wah, maka geutanyoe mi malam nyoe peureulée tacinta kepada Rasulullah. Nyoe karena le that ibu-ibu pada malam nyoe, maka akan lôn peugah sedikit dan lebih menyentuh terhadap kaum ibu-ibu. Ibu-ibu mi, beurayeuk-rayeuk that taingat kepada jasa Rasulullah. Beusering-sering that taingat kepada jasa Nabi mi. Karena mi, pada masa Nabiullah Musa, kiban perilaku manusia pada saat nyan, dipeugah lé Allah Taala, "Yudzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum." Bak masa Nabiullah Musa, ubena aneuk agam jipoh mandum. Ya, Fir'aun, takot lahé sidroe aneuk agam, yang akan digoncangkan kerajaan Fir'aun. Ubena agam poh mandum. Bahkan ijak tabib-tabib dum nyan, dokter-dokter nyang kalon, hai, cuba prediksi nyang janin seorang perempuan nyoe, janin dalam kandungan nyoe peue agam peue inong. Meunyoe agam, blah pruet poh aneuk u maté. Nyan masa Nabiullah Musa. Berubah masa nyang lagée nyan keujam nyan, woe turun temurun, turun temurun hingga bak masa Nabiullah Muhammad. Saat nyan gohlom Nabi Muhammad, tapi mantong masa jahiliyah. Jahiliyah di balek awaknyan ubena inong dipoh mandum, bahkan tak sedikit daripada jahiliyah ipoh ureueng inong itanom udeb-udeb. Pakon? Karena mereka merasa bahwa dengan lahirnya sidroe aneuk dara lam saboh rumoh, maka rumoh nyan akan malang, akan datang malapetaka, akan malée teuma saboh keluarga. Nyoe dum mi ideologi awak-awak jahiliyah jameun. Hingga pada saat nyan troh Rasulullah neuangkat harkat, derajat, takhta perempuan setinggi-tingginya. Neupeugah lé Nabi, "Hai, memang gata nyang agam-agam tasangka perempuan nyoe leumoh awaknyan, tapi beuna tasadar lé gata, dari rahim mereka itulah akan lahé para pendekar-pendekar sakti dum." Hai para agam-agam dum, memang tasangka perempuan nyoe leumoh tidak berdaya, tapi beuna tasadar lé gata, bak awaknyan keuh akan lahé tokoh-tokoh dunia dum. Bak awaknyan keuh akan lahé ureueng-ureueng hebat dum. Neuangkat derajat perempuan lé Rasulullah. Hingga akhirnya neuangkat lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad." Perempuan nyoe tameh nanggroe, artinya meunyoe göt tameh, maka nanggroe akan göt. Artinya meunyoe ureueng inong göt, maka nanggroe akan göt. Man kiban cara Teungku supaya nanggroe tanyoe nak göt Teungku, angkeu peusapat ureueng inong nyang brok-brok, peuék lam moto reo, ruwah lam neuheun. Jeuet lagée nyan. Kon lagée nyan, tapi peurunoelah perempuan, kenalkan dia kepada Tuhannya, dekatkan dia kepada nabinya, perkenalkan dia kepada agamanya, insya Allah akan menjadi bunda-bunda yang soleh, ini nak bunda soleha. Nah, mi nyang keu cuba takalon, dubna ka hayeue-hayeue ureueng inong uroe nyoe mi, dubna ka hayeue, kan masa nyoe hayeue ureueng inong. Dubna ka hayeue sigoe-goe taneuk jak bak ureueng inong droe, 10 manyam, 15 manyam, 20 manyam, na nyang 30 manyam, pajan cicék ék nyan, kan lheueh peujuangan Nabi nyan. Meunyoe jameun maaf cakap, kon lôn peuhina ureueng inong kon. Maklum ureueng inong cit, keupeue tapeuhina ureueng inong. Pajan masa hayeue perempuan, watée ka lheueh neuangkat derajat lé Rasulullah. Tapi sigohlom datang Rasulullah, maaf cakap ni, perempuan bagaikan kacang nyang óh lheueh pajoh kulét, óh lheueh pajoh kulét, óh lheueh pajoh kacang kulét, jiplôk inan bak meja keudroe. Hana arti perempuan pada saat nyan. Soe nyang angkat derajat perempuan? Rasulullah ni. Makanya beugét that taingat perjuangan Nabi ni. Buleuen taseulaweuet keupada Nabi, taingat kiban perjuangan Nabi terhadap tanyoe kaum perempuan. Ci neukalon jinoe, watée Nabi neuangkat derajat perempuan, meusigom donya beuna perempuan. Kon nyan mi? Contoh, watée neukalon, barokon watée tajak bak SPBU meuseue mi, nyang boh minyeuk bak SPBU soe? Ureueng agam sagai. Tapi uroe nyoe ureueng inong ka na, kon nyan? Beuna ureueng inong. Contoh nyoe lôn tuan jak dari deh, dari Keureupôh lôn tuan jak nyoe dari Aceh Utara. Troh u Bireuen. Nyang meukat keuripek bak binéh jalan soe nyan? Ureueng inong neukalon. Meunyoe geumeukat lé ureueng agam hana soe bloe nyan, geubloe keudroe gabang nyan, pajoh keudroe, woe keudroe. Ureueng inong nyang meukat hingga dipiôh moto, dipiôh Honda nyang meubloe. Keumudian mi tajak aju jiôh julom trok u blang beuladeh nyang meukat jagong bak binéh jalan nyan soe? Ureueng inong lom neukalon. Ureueng agam hana peue cit meukat. Oh, tajak julom laju-laju ju trok keunoe u Batée Iliek, atawa trok keunan u Cot Batée Masah, peue ikheun nyan, Cot Beulungku, peue Batée Masah. Trok keunan Cot Beulungku, nyan takalon nyang jeuet-jeuet tubée nyang peugah rujak binéh jalan nyan soe? Ureueng inong nyang meukat ie tubée. Karena ureueng inong watée geuhnyan meukat ie tubée, ureueng agam asai ka trok keunan ka grah. Padahai rumoh paléng pajoh bu ié ka sai bijéh trok keunan ka grah keulom. Pakon payah piôh inong bang ya an, pane mamèh that tubée inong. Rupanya nyang meukat mamèh. Óh lheueh nyan mi ci tajak laju beujoh-joh hingga trok keunoe Meureudu, adé kak na, ho meukat. Ureueng inong, ureueng agam hana peue cit meukat, hana soe keuneuk bloe nyan. Dan meunyoe ureueng agam nyang meukat, cok lôn nyan kon adé kak na, na ni peue cit adé bang Dola. Dalam artian teutap ureueng inong di depan ni. Nyoe kan luar biasa. Bahkan ho taneuk jak, tanyoe teutap ibu nyang nomor satu. Ho taneuk jak, Pak, lôn jak keudeh u Aceh, ibu kota Aceh, ibu kota, bapak kota na. Hana nyang pakai ureueng agam keunan. Keumudian nyoe cuba neukalon lom ada ipeugöt barang-barang jameun nyoe teutap na roh ibu, Mama Lemon. Papa Lemon na. Hana, ureueng agam iboh bak dok racun tikus di Pak Ibu Pek tu. Nè aboh ureueng agam keunan, ureueng inong ni luar biasa. Bahkan cuba takalon tanyoe ureueng Indonesia mantong, nyang paling hebat ibu, bahkan bak tuboh geutanyoe na ibu. Toh, nyoe adék-adék u jari, jari kelinci, nyang keudua jari ma'o gitu. Jari manis, nyang keutiga jari teungah, nyang keumpat jari teulun, nyang keulima ibu jari, bapak jari na. Hana dia pakai na ureueng agam keunan. Meunan cit bak aki, nyan kaki, kaki kelinci, jari kaki kelinci. Keumudian jari kaki manis, man kaki lheueh na manis, ho mana rasa-rasa. Hingga ibu jari kaki teutap ibu geupakai. Nyoe ban neukalon kiban mulia perempuan, watée neuangkat derajat lé Rasulullah. Luar biasa mi Nabi. Makanya taingat keu jasa Nabi sabe. Sayang kepada Rasulullah, tanyoe mi, tanyoe abu, tanyoe abang. Sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, bék meudang peugah mulod sigoe hase. Taingat keu Nabi sithon sigoe, na ladôm ureueng kadang-kadang pike lagée nyoe, urusan ngon Rasulullah lam buleuen mulod sagai. Buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Abéh buleuen nyan seuleusai urusan tanyoe ngon Nabi. Hana lagée nyan. Nabi tiep uroe tiep malam neuklik, neumohon bak Allah, "Ya Allah, meunyoe seandai jih singoh, ya Allah, umat lôn 1000 droe padub droe tamong syeuruga, ya Allah." Neuklik Nabi neutanyong bak Allah Taala. Neujaweueb lé Allah, "Muhammad, dalam 1000 droe umat gata Muhammad, sidroe tamong syeuruga Muhammad, 99 droe teuk tamong neuraka Muhammad." Neuklik Nabi neumo meuba-e bak Allah Taala. Ya Allah, meunyoe lagée nyan hase lôn, ya Allah. Sayang that-that lôn keupada umat, akhirnya Allah Taala, Rasulullah neumeulakée umat beutamong syeuruga mandum. Neukheun lé Allah, "Muhammad, meunyoe lagée nyan Muhammad, syeuruga nyan lôn peuhareuem Muhammad, keucuali gata phon nyang tamong." Artinya, hareuem syeuruga nyoe itamong lé nabi nyang laén Muhammad, sigohlom gata phon nyang tamong. Muhammad, hareuem syeuruga nyoe itamong lé umat nabi nyang laén Muhammad. Sigohlom itamong umat gata Muhammad, baru neuiem Rasulullah daripada tangisannya yang begitu berat, begitu besar. Nyoe ban Nabi sayang kepada geutanyoe umat ni. Maka hana geutanyoe cinta keu Nabi ngon asai ka peugöt mulod ka jeuet. Kiban kak, peue reubah kali nyoe pane kamoe, alhamdulillah kali nyoe na reubah kameng. Tapi di reubah peubeudôh lom, hana jadi reubah. Man keuchik peurubah, peurubah manok teuma. Hase ngon peurubah-peurubah nyan. Tapi kiban cinta kepada Rasulullah ni, abu, abang, tergantung ubena perhatian tanyoe terhadap agama. Nyan nyang kheun cinta keu Nabi. Cinta nyoe butuh perhatian. Lagèe sidroe abang cit, sidroe abang cinta, katanya cinta kepada sidroe adék. Kan sabe-sabe geubri perhatian hingga ada teungoh malam SMS ni. SMS ni cok abang, "Dik, lagi apa, Dik? Udah bobo?" Perhatian. SMS lé lom nyang keudua, "Adik udah mamam?" SMS lé lom, perhatian ni sabe-sabe, "Adik udah apa ya?" Poh 3 malam, "Adik udah apa? Adik udah mandi?" Adik mandi poh 3 malam. Tuan, gara-gara cinta, bri perhatian sabe. Hingga na nyang hana muphom tanyong lé, ka bri perhatian, "Adik lagi apa ya? Adik udah teubeunteuk?" Hana muphom tanyong lé. Wab gara-gara perhatian. Adak meudeh tanyoe kepada Allah peuleubeh bak nyan. Tatanyong sigoe-goe keudroe teuh, "Ya Allah, kira-kira ya Allah sembahyang peue lôn lakukan ya Allah, lôn istiqamah peue keuh sembahyang duha. Semoga droeneuh neukalon lôn deungon pandangan rahmat ya Allah." Meunan tatanyong sigoe-goe. Meunan cit tatanyong, "Ya Rasulullah, kira-kira padub reutôh goe lôn baca seulaweuet keu droeneuh sabe, supaya droeneuh rindu keupada lôn ya Rasul?" Meunan lam hadih tatanyong sigoe-goe bak droe teuh. Perhatian, nyang keuh nyan nyang kheun deungon cinta, maka cinta nyoe hase ngon peugöt mulod sagai. Abéh mulod, seuleusai. Gulong lapak-lapak, sipak gaseng-gaseng, ya. Hase lagèe nyan. Tapi cinta kepada Rasulullah beuna perhatian. Oh, barokon geutanyoe taseumbahyang teulat-teulat, oh, yuk ka mulai awai, na perhatian terhadap ibadah, ka mulai göt geutanyoe. Berarti beutôi cinta kepada Nabi. Barokon hantom meutajak beuet, di uroe nyoe ka na perhatian nyoe bah uji cijak lah sigoe-goe. Ka mulai göt nyang geutanyoe mi. Oh, barokon aurat teuha-teuha tu, geutanyoe dari rumoh pintoe keue, keunoe babah rot ngon bajèe daster. Pluh keudeh u luwa. Sapai-sapai, disapai lagèe sapai Rambo tu. Di bawah putéh bubé raya tu. Teubiet u luwa, aurat meutipèk u luwa, uroe nyoe ka mulai teuhati-hati, bèk lah jeuet lagèe nyan. Tatôp droe ngon keumija batik, tapakèk jilbab, han meuraka ho tateubiet. Aurat ka göt tajaga, nyan tanda tanyoe ka cinta kepada Rasulullah. Nyan berarti tanda ka göt geutanyoe. Alhamdulillah nyan ni. Berarti ka na perubahan dalam diri geutanyoe. Tapi meunyoe mantong uroe nyoe mantong lagèe thot tanyoe, geutanyoe nyang abu-abu kadang-kadang maaf cakap mantong luweue SD nyan, han tamat-tamat SD nyan. Luweue mirah ya teuh, oh, duek bak warong kupi, meusilak, jiphai jam lom. Nyan berarti hana perubahan lom pada diri geutanyoe. Berarti nyang tapeugah-peugah cinta kepada Rasulullah, bohong nyang tanyoe. Maka kiban cit beuna perhatian kepada agama nyang neuba lé Rasulullah. Rasulullah bahkan cinta kepada Rasulullah, agama nyoe tapeukong mi. Abang-abang, aduen-aduen, tajak beuet geutanyoe, ngon tajak beuet setidaknya ileumèe nyang neuba lé Rasulullah han bagah gadôh. Meukumat lam até-até geutanyoe sikrek-krek sapoe teuk. Ibu-ibu lagèe nyan cit, jak beuet, jak bak majlis taklim, setidaknya ileumèe agama nyang neuba lé Rasulullah han bagah gadôh ngon bumoe. Nyan tanda tanyoe perhatian kepada Nabi. Nyan tanda tanyoe sayang kepada Rasulullah. Leubeh-leubeh lom nyang hana tabeuet nyoe cit desya rayeuk. Nyang peugah lé Rasulullah, "Tarkut ta'allumi kabiratun." Tinggai beuet adalah dosa besar. Lôn ulang sigoe teuk, dosa, tinggai beuet adalah dosa besar. Teungku, mantong toh hana dosa besar. Deungoe buet toh-toh dosa besar. Pertama, dosa besar adalah syirik kepada Allah. "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah hana neupeuamphon dosa syirik, tapi Allah neupeuamphon dosa nyang han trok batasan syirik, liman yasha, bagi ureuëng nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe syirik, peuseukutu Allah, harab kon lé bak Allah, tameulakée bak Allah, taibadah kon lé keupada Allah, syirik hana amphon bak Allah. Dosa nyang paleng rayeuk. Nyang keudua, Teungku, nyang keudua dosa besar pada aneuk rinyeun nyang keudua, uyueb laju, ubit bacut. Artinya peugah, dosa jih han seubandeng ngon dosa syirik, meninggalkan sembahyang dengan sengaja. Huköm teutinggai sembahyang. sembahyang dengan sengaja haram, dosa besar. Selanjutnya, dalam dosa besar, dosa besar selanjutnya membunuh tanpa hak. Tapoh gob, habéh nyawöng gob. Dosa besar. Selanjutnya, Teungku, selanjutnya dosa besar adalah berzina, dosa besar. Selanjutnya berjudi, mabuk-mabukan, dosa besar. Selanjutnya tinggai beuet, dosa besar. Jinoe tanyong beliau dulu, Teungku. Pakon Teungku sidroe ureuëng-ureuëng jijeuet mabuk-mabukan, jijeuet sabé dan sebagainya, pungo-pungo roi, pungo hai teupeue nyan desya-desya. Apakah itu beuet Teungku? Hana beuet. Oh, meunan Teungku. Teungku, man pakon ureuëng Teungku jijeuet poh gob? Jijeuet berzina Teungku pakon? Peue hai teupeue nyan desya, jiteupeue pakon peubuet Teungku? Hana beuet. Teungku, pakon jijeuet poh gob, peuhabéh nyawöng gob, iro darah gob Teungku? Peue nyang hai teupeue neubalah lé Allah Taala singoh, jiteupeue. Pakon peubuet Teungku? Hana beuet. Teungku, man pakon keubah sembahyang Teungku, peue hai teupeue sembahyang nyan wajéb, jiteupeue. Man pakon peubuet Teungku? Hana beuet. Teungku, man pakon sampai musyrik kepada Allah, hai teupeue nyang musyrik nyan dosa paléng raya, jiteupeue. Man pakon peubuet Teungku? Hana beuet. Rupanya gara-gara hana beuet, ubena dosa rayeuk meuteumé peubuet mandum. Makanya hana beuet nyoe payah tapeuduek bak peringkat nomor satu, dosa paling besar adalah dosa meninggalkan ilmu agama. Hana tajak beuet, dosa besar. Maka beuhati-hati that nyan. Makanya meunyoe ureuëng awai neupeugah bak geutanyoe, "Aneuk meutuwah, tabeuet aneuk, tabeuet. Neuk, meunyoe han jeuet ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé." Beutôi meuhan nyoe? Beutôi. Lé umi umpama peugah peureuseh lagèe tapeugah haba ngon tangieng. Hana geujaweueb lé. Makanya ureuëng awai geupeugah, "Aneuk meutuwah, meunyoe han jeuet ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Aneuk, meunyoe han jeuet ileumèe fikah, buet teusalah, sabe-sabe roh lam jahé. Aneuk, meunyoe han jeuet ileumèe tasawuf, roh meupajoh bangke-bangke." Jeulaih Tuhan. Jeulaih that haba ureuëng awai. Coba takalon jinoe saboh-saboh, meunyoe han jeuet ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Geutanyoe contoh misalnya, tak ada padi, karena taharap-harap uroe na uroe nyoe, karena ka trép ka ujeuen. Nyoe tapeugah pesta, tapeugah acara macam tu. Hana paih ileumèe tauhid. Teungoh taadèe padé, lheueh tarôn-tarôn, bup taduek siat. Uroe teungoh geuh, bum, itu ujeuen tiba-tiba, beungèh kepada Allah. Pukul-pukul lelong neupeurhot ujeuen uroe nyoe, Tuhan sép barô pu, beungèh kepada Allah. Nah, kadang-kadang watèe lanteuk, tung, lanteuk, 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 tadeuk kamoe su beuraya lom, teukepak gob-gob. Lanteuk, lanteuk, tadeuk. Hingga na nyang peugah lom, "Hala, peue jak-jak buet tadi. Nyang penting tanyoe jak aju bahas kitab. Hana payah syariat-syariat keudeh." Syariat nyan adalah kulét, hakikat nyan asoe. Lé kana asoe geupeu kulét-kulét, macam-macam dum lam ulèe ureueng hana buet. Geutanyoe payah tamuphom uroe nyoe, meunyoe hana tajak bak syariat, hakikat hana meurumpok. Sama lagèe ureueng jak seutôt santan, kon bak boh u. Pane santan nyang kon bak boh u? Santan cit bak boh u. Jinoe tamita santan kon bak boh u, hana meurumpok. Tamita santan bak lheueh, hana lagèe santan. Musti bak boh u. Makanya meunyoe hana ileumèe syariat, bèk harap hakikat akan meurumpok. Makanya ureueng hana buet meunan-meunan dum. Hingga na nyang hana payah seumayang lé, hingga hana payah puasa lé, macam-macam dum. Nyang wab gara-gara hana ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana ileumèe tasawuf, roh meupajoh bangke-bangke. Geutanyoe nyoe rumoh toe binéh jalan teuh nyoe, tapeudara teuk manok, padub-padub boh sapo i rumoh. Lagèe haba nyan manok ka teungoh rayeuk-rayeuk. Ingat teuh uma nyoe, meunyoe nyoe ka rayeuk manok, sang mita peubloe ka 40 ribèe ka ibloe. Tiba-tiba teuhah meurumpok, meuplueng di bak jalan. Eh, manok teungoh iplueng jalan, Honda pih teungoh karat bak jalan. Trak, jilhô manok tanyoe, meugeureumpek-geureumpek bak jalan, meugeurupuk-geurupuk bak jalan. Ingat geutanyoe, "Oh, ya Allah, ya Tuhanku, ka paloe ka rugoe lôn nyoe 40 ribèe, tapi sayang di manok nyoe, sama tau udép nyoe." Hai, kacok sikin keunoe lé. Kacok sikin yue baga, cok sikin reupah bak takue manok. Padahai manok nyan saat nyan hana lé hayah mustaqirrah. Hana lé masa nyang udép nyan, ka meupruk-pruk teungoh meudrek nyawöng, sakratul maut jih nyan. Man mudah tanyoe gara-gara hana muphom, cok sikin reupah bak takue jih. Lé malaikat teungoh geureupah-reupah nyawöng jih bak takue, beudôh tanyoe cok sikin reupah bak takue manok, talông manok 2-0. Kana teuingat bèk rugoe tanyoe, cok manok kapeuh potong, tagun, sambai, makan ban saboh rumoh. Nyami. Rupanya nyang tapajoh nyan adalah bang. Kon bang-bang, ha. Bangké. Bangké nyang tapajoh nyan pakon keuh peunyeubab até geutanyoe kreueh. Han ilôp-ilôp naseuhat. Watèe tadeungoe ileumèe agama hék keudéh han ilôp-ilôp, han ilôp-ilôp, hana phom-phom, payah tuan dok ulèe meubitet. Pum, pum, hana phom cit. Nyang kadang-kadang awai muphom, dua boh langkah tajak tawoe, ka tuwoe teuh lom. Rupanya kadang-kadang makanan nyang tanyoe pajoh hana gèt suci, hana gèt beureusi. Nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang até geutanyoe keras. Ka, nyang keulhèe, meunyoe hana ileumèe, meunyoe hana ileumèe fikah, buet teusalah, sabe-sabe rôh lam jahé. Mi, ék deungoe mantong? Nyang mi yub ék deungoe mantong? Adék-adék ék deungoe mantong? Mi han ék, ék. Ka, meunyoe han jeuet ileumèe fikah, buet teusalah, sabe-sabe rôh lam jahé. Ingat mi ulôn tuan saboh kisah, kisah nyata di nanggroe Arab Saudi. Na sidroe ayah hana buet. Hingga bak saboh watèe, teungoh geumagun-magun geupeugah ié bak dapu. Itamong di aneuk geuh nyoe, bubé nyoe aneuk geuh itamong lam kama manoe, yak manoe. Jadi watèe teungoh manoe-manoe, aneuk miet nyan ipudeb kran, ikheun-kheun lagu, keudroe maklum anak kecil artis kamar mandi. Trok lam kama manoe macam lagu jeuet. Keubeutulan uroe nyan ikheun lagu, "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'." Geudeungoe tu lé ayah, ayah hana buet. Ingat kok nyan isi agam mura pupui keu ayat Quran lawét sih. Nyoe kita biarkan, hai jumpa desya, tok-tok di pintu. Hai gam. Bèk ka geugöi Al-Quran lagèe desya, hana deungoe aneuk miet su ie meuphum-phum lam kulam. Aneuk miet manoe judoe, manoe brueng, brueng manoe ikheun judoe, "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'." Geutok-tok pintu tamah tiga. Hai gam, peue beliau nyoe? Han jeuet takheun ayat Quran lagèe desya keuh, oh, teupeugah ba ka habéh na ka deungoe. Aneuk miet hana deungoe manoe-manoe judoe, ikheun judoe keu lhèe goe. Bak saat ikheun keu lhèe goe, han teu'oh pike lé di apa nyan. Geutamong laju bak WC, geudobrak laju pintu-pintu. Bum, bum, geuteubak. Geucok laju gayong, pak, bak boh punggong aneuk miet. Boh punggong mirah, aneuk gayong beukah. Iplueng aneuk miet teungoh manoe, tu, keudeh bak ruang tamu bak mak. Mak teungoh gosok-gosok bajèe. Pakon nyang ka kaklik, geutanyoe lé mak, ai pakon abang ka kaklik, agak pakon. Geupoh lé ayah, neu, ai punggong-punggong ka mirah, gayong-gayong beukah geupoh. Ingat mak, itu alah, ai ayah meutuwah, keupeue gata that ngon aneuk miet ilèe. Keupeue nyang sampai ulèe droe deungon ulèe aneuk miet, neu keupeue nyang poh aneuk miet lagèe nyoe. Alah, hai boh jak keunoe, jak keunoe, tuah jak keunoe kaimoe aneuk miet nyang kaimoe sajan mak. Geuhue lé mak keujak di keudè bak dapu, hai ayah, hai. Boh keupeue lé droeneuh ka that-that ngon aneuk miet. Neupike sabe ulèe droe deungon jih nyan. Keupeue ka that-that, kan jeuet tapeugah-peugah, keupeue lagèe nyan poh bak punggong mirah ka lagèe nyan. Kon meunan hai mai, ka lôn peugah bak jih han lôn bi baca ayat Quran lam kama manoe desya nyang deungoe. Oh, ibaca ayat Quran lam kama manoe. Oh, ka lôn peugah bunoe, peugah tiga wagoe hai deungoe, pak, peuduek, pane na trép-trép bak lôn. Kon, tapi kon bèk meunan cit, keupeue aneuk miet lagèe nyoe, jikheun meuleumah leumbot ngon aneuk miet, droeneuh tiga that-that ya. Alah, boh, boh, tapi bajèe-bajèe aju lé keudeh, boh. Ka keuneuk peugah lé mak, "Adik, besok nggak boleh baca Quran di kamar mandi, dosa kita, jangan. Berdosa, adik, jangan, ya. Besok jangan lagi, jangan diulang lagi." Imoe aneuk miet, "Iya, iya, Mama, iya," ka imoe ka seungab, ka geuboh beudak-beudak, geuboh miôk, geuboh bajèe-bajèe ka iduek. Poh jih boh-boh hidong kamera ka sép ka iji. Dudoe lé mak ijak meurumpok deungon yah, "Ayah, meunan deungoe putra nyan peue ayat dibaca, peugah ayat Quran, kiban hana kudeungoe ma, jeulaih nyan ayat Quran dibaca meunyoe lam WC." Man peue ayat dibaca lé jih, hai kheun lé jih bunoe, "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada', wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'." Jeulaih lôn deungoe ayat Quran dibaca lé jih, lé mak geupéh lé, "Alah, ayah tuah hai." Baroe jih watèe masa muda-muda nyoe lam kueh teuh lalée nyoe. Ayat nyan, "Thala'al badru 'alaina" nyan kon ayat Quran nyan. Nyan kasidah nyang ipeugét lé kaum Ansar dipat di Madinah, meununggu keudatangan kaum Muhajirin dari Mekah. Rasulullah beurangkat dari Mekah beusama ureuëng-ureuëng Muhajirin hijrah dari Mekah keunoe Madinah. Isambot lé ureuëng inoe Madinah, kaum Ansar nan jih geusambot keudatangan Nabi hingga neupeugét kasidah, "Thala'al badru alaina," telah datang bulan Badar keupada geutanyoe. Nyang keu ayat Quran nyan, lé yah nyoe beutahu teuh. Bang ka tahu teuh hah babah meugeuklik juga nyan. Oh, geuklik ureuëng tuha klik. Ureuëng agam ureuëng tuha lam geuklik. Peue nyang lé mak makan ka geuklik droe nyan. Boh kiban hana geuklik i gata. Seulama 10 thon nyan sabe geubaca lam seumayang. Igob lam nyan ka payah kaza seumayang 10 thon. Igob lam seumayang ibaca ayat, igob nyan rumoh kasidah. Igob lam seumayang ibaca ayat, igob nyan rumoh lagu. Nyoe wak gara-gara hana ileumèe agama nyan kisah nyata di nanggroe Mesir nyan. Makanya baca pikir Mesir nyoe ureuëng ka malém mandum memang Nabi daerah nyan. Nabi di Makkah dan Mesir daerah-daerah nyan. Tapi Abu Lahab, Abu Jahal inan cit lahé. Maka kon ka hayu mandum-mandum ureuëng inan. Nyang boleh peugah putra, hana ileumèe agama, nyoe hana ileumèe fikah, buet teusalah, sabe-sabe roh lam jahé. Oke lah, Teungku, nyan masalah meusu tapeugah ibadah droe deungon Allah Taala, kata. Tapi kiban bila seandainya ibadah nyang tanyoe lakukan ada ibadah nyang berhubungan ngon gob. Artinya, na sidroe aneuk agam rencana untuk menikah ngon sidroe aneuk dara. Udah sidroe aneuk agam menikah, memang gob. Tapi dang-dang menikah, dang-dang lé ta'aruf, dang-dang lé pakat pacaran tu. Udah sidroe aneuk agam. Tuléh ju saboh pantun kepada aneuk dara, "Dek, apa krek roh dalam kueh tuku? Beribu palu makan bawang putih. Kalaulah adik cinta padaku, kubeli baju yang memboleh-boleh katik." Oh, ma, tinggai cut adik, oh, bereh abang-abang nyoe. Nyang sang galak keu ulôn, tapi nyoe pun nyang cewek nyoe hampir lima. Balah dari, "Bang, kopi Sarawak makanan cicém, kopi Sangkleng makanan raja. Meunyoe meucewek bang lôn han cicém, tapi meunyoe meukawen, ka jeuet jak ba ureueng-ureueng tuha." Oh, tinggai abang, oh, bereh lah, oh, ni cicém berarti ngon lôn. Berarti hana rugoe kawen. Berarti rugoe kawen nyang kumpul kan kawen soe. Hakika nyoe bereh, bereh, tapi kiban cara nyoe lôn hana tapue na nyoe. Péng hana, saudara, bidan, keluarga, pih hana udeb sibatang karat, tinggai droe ngon Tuhan. Kiban cara nyoe hana tapue na, peugah baca adik, biar adik mengerti, dek. Aneuk batée beu-ék lam beca. Trok u geureubak dek, tulak keudeh u langkha. Nyang bèk talakée adoe, oh, simeue ngon perak. Tapi meunyoe tanoh jak jeuet mé raga-raga. Rupanya abang hana tapue na lagoe, tanoh jak payah mé. Oh, mak kiban cara nyoe. Akhirnya ka bak merayu-merayu lé tu bang. Rayu, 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 rayu. Meusalah dikirém pantôn. Meukirém pih lam SMS, hana hapus, beda ngon WA. Ban meukirém dek, bungong mancang keumang cot uroe, oh seupôt uroe keumang bungong, teungoh lôn sayang adék lôn sidroe, teungoh lôn pujoe ka ilham tunggi. Ka rôh pantôn salah, kiban cara ka paleng ka susah abang. Neubaca lé cuet adék, oh ma bang gata that berarti droeneuh boh tega that neupeugah keu lôn lagèe nyoe. Preh kubalah, kubalah di pantôn beungèh hana panyang-panyang. Balah lé cuet adék, bang, boh lima peugah rujak, neujak lé ma neujak. Ah, korban pada malam nyan, oh ma, nyoe sicok gara-gara droe, oh, hati-hati. Nyoe hana lé, kiban cara lé tamikah lé nyoe ka karu ka pulang. Peugah, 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 akhirnya göt dan kembali. Akhirnya ka keuh dang-dang meunikah, istilah ibu meucalewet tu. Dang-dang nikah meucalewet, jak keunoe jak keudeh, ban meucalewet, meucalewet, tiep-tiep kai meucokolo. Teumé di ureueng, di ureueng gampông, hai, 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 nyoe peue ka awak gata nyoe, dua nyoe. Kali nikah, karab, bakon karab, kali nikah, bolong, bolong, bang, nyoe kali, bolong, peue dak laku nyang dua nyoe. Man pupur, cok, man dua, peuék u lakang. Pupur, peukawen. Ye, ye. Thép brat mangat lagèe nyoe ureueng agam. Lheueh ipeutroe, peukawen, tumpok pre dong. Ungkok peutroe. Padahai geupeugah lé Allah kiban, "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin mi'ata jaldah." Bila engkau mendapatkan seorang perempuan belum menikah, kedapatan membuat perkara yang diharamkan Allah, ambil perempuan itu dan cambuk 100 kali, lalu asingkan ia ke tempat yang tiada berpenghuni. Bila seandainya engkau mendapatkan seorang laki-laki belum menikah, mendapat Membuat perkara yang diharamkan Allah, berzina. Ambil laki-laki itu, cambuk 100 kali dan asingkan ke tempat yang tiada berpenghuni. Bék tacok ureuëng nyan tapeuduek bak dua teumpat nyang sama, pakon takot dimeusyokoloh lom. Cok sidroe ureuëng agam, teumpat jeuet keu asing bak saboh teumpat nyang hana ureuëng sebagai denda dan ganjaran. Cok sidroe ureuëng inong nyoe nyang ka lheueh berbuat salah nyoe, teumpat jeuet keu asingkan bak saboh teumpat nyang hana manusia. Meunan lé Allah. Cuman ka keuh tanyoe gara-gara hana peugah lé hom peuék lam meunasah peue kawén. Nyang jeuet keu masalah kon éh nan. Inoe ka keuh dua, nyoe aneuk dara, nyoe aneuk agam, ka lah kai meukawen, apa boleh buat lah, kawinlah mereka. Tiba-tiba teungoh teukeudi Allah, nyoe antara hubungan nyoe dua nyang di luwa nikah bunoe, lahé cit aneuk inong. Lahé aneuk inong dari hubungan mereka berdua bunoe. Aneuk itam lahé, pakon itam? Karena hubungan gelap. Lahé aneuk itam. Ka keuh lahé cit aneuk dara, ban lahé aneuk dara kian hari kian tumbuh di aneuk nyan pih. Trép bak trép, musim berganti, tahun berubah, aneuk nyoe pih mulai rayeuk-rayeuk dan remaja hingga roh aneuk agam laén galak keu aneuk dara nyan. Ka keuh pada saat nyan kiban cara nyoe aneuk agam laén ka trok, lamarlah, apa boleh buat. Lamar aneuk dara nyoe, jak u rumoh ingin melamar, ingin meminang, ingin menikah. Ka keuh pada saat nyan, gayung bersambut, pucuk dicinta, ulam pun tiba, mereka berdua dinikahkan. Ka keuh pada saat nyan duek geuhôi lah calon linto. Nyak, calon linto keunoe gata nyoe, ka siap gata nyoe menikah ngon aneuk dara lôn? Siap, Pak. Kiban han siap, Pak, hase kada preh-preh. Oke, lagèe nyan. Nyoe, saya nikahkan gadisku kepadamu dengan mahar segenggam emas dan beberapa butir mutiara dibayar kredit. Sah, sah, alhamdulillah, angguk-angguk, rupanya han sah. Ijak ureueng nyan, "Nah, hai bang, nyan kon aneuk dara droe nyang peureulèe nikah lé droeneuh." "Hai, nyoe aneuk dara lôn, kiban kon aneuk dara lôn. Nyoe kon ôk-ôk sama lagèe lôn. Aneuk dara lôn nyoe kiban kon, bang. Nyan kon aneuk dara droeneuh nyang peureulèe nikah lé droeneuh, kon aneuk droeneuh nyan." "Hai, kiban kon aneuk lôn lé nyoe, kan lôn tes, jak cek DNA jih ngon lôn sama, ho Malaysia lôn jak, bang. Dalam agama hana berlaku DNA. Na nikah, nyoe aneuk droeneuh, i luwa nikah kon aneuk droeneuh. Nyoe pokok jih kon aneuk droeneuh, hai bang. Nyoe aneuk lôn, kiban ilèe kon aneuk lôn. Bang, nyoe kon aneuk droeneuh, pakon kon aneuk lôn? Karena droeneuh coblos sebelum pemilu." Oh, rupanya ipat penyebab phon lagoe. Ka keuh karena hana soe tegur-tegur, han jeuet soe bantah-bantah, ka keuh pada saat nyan, watèe mumat jaroe sah, sah, manggok-anggok ureueng mandum, "Alhamdulillah, barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fil khair," macam-macam doa lom. Peugöt acara pesta pernikahan, undang tokoh-tokoh lom, undang para pejabat-pejabat lom, hadiri pesta pernikahan, sie leumo padub-padub boh. Jak bina masyarakat, peurayeuk uroe pesta nyang tapeugöt nyan memang secara lahir adalah pesta pernikahan, tapi hakikatnya nyan adalah pesta perzinaan secara terhormat. Na bahaya mi hana ileumèe agama? Na bahaya? Bahaya that mi hana ileumèe agama. Dan terjadi hukum kan éh nan. Nyoe aneuk dara nyoe singoh. Hukum pertama, seandainya maté nyoe ayah, han jicok warisan kepada ayah. Pakon? Karena nyoe kon ayah jih, ayah atong. Yang kedua, bila seandainya aneuk dara nyoe na adék i agam, nyoe si agam nyoe han jeuet jipeunikah jih singoh, karena nyoe kon adék jih. Selanjutnya, aneuk dara nyoe han jeuet jiaboh nan binti yah nyan, karena nyan kon ayah jih, ayah plastik. Soe jiboh teungku bin tu terserah lah, bin Jreben, bin Jatok Brok, bin Theng Reunoh. Han jeuet jiaboh nyan nan yah, karena nyan kon yah jih. Iban jih teungku payah boh binti Abdullah, hamba Allah payah pakai. Nyoe ban bahaya meuhana ileumèe agama. Makanya neupeugah lé Rasulullah, han terjadi kiamat singoh, sigohlom dunia nyoe peunoh deungon aneuk-aneuk zina tu. Zina nyang kiban, zina secara terhormat. Makanya cukup bahaya meuhana ileumèe agama mi. Ancô royang rayo phang tho meuhana ileumèe agama. Meunyoe hana ileumèe agama, ancô royang rayeuk, phang po nyang agam, ruwah keudroe nyang inong hana lakoe. Nyoe hana ileumèe agama, ancô teuh. Maka oleh karena demikian, tamita ileumèe agama. Mita ileumèe agama sama dengan tamita ridha Allah. Udép lam donya tamita ridha Allah, karena bak Allah tanyoe bisa. Taudép beuna ileumèe, nak jroh akhé tuboh tanyoe mulia. Bèk that tapeulalè droe deungon piasan donya, ladôm ureueng that brat laloe, peulalè droe ngon piasan donya, hana geuthèe thèe bak saboh uroe, malaikat toh geujak geucabut nyawa, nyan inan baru tathèe droe teuh. Hingga keunan peugah lé ureueng kheun mi lagèe nyoe kheun. Beudôh hai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuudép meutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Beudôh hai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuudép meutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Ladôm ureueng geuthat laloe, peulalè droe deungon donya. Hana geuthèe-thèe siuroe malaikat toh cabot nyawa. Ladôm ureueng geuthat laloe, peulalè droe nibak donya. Hana geuthèe-thèe siuroe malaikat toh cabot nyawa. Tapi ureueng nyang na ingat kan seulamat dari donya, ada até meukeumah glah mubarak dari papa. Wéh bèk cit péh lebar, हमने राज़-ए जाना। मोहब्बत में कोई आशिक जो बन जाता है दीवाना। Lam phom lé nyan, hana, idong bihan. Buka, nyang peureulèe peugah putra, meunyoe hana ileumèe agama, udép geutanyoe hancô. Pasti hancô. Maka kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah, geutanyoe udép lam donya nyoe cit peureulèe bahagia, kan nyoe? Peureulèe bahagia. Hana meusidroe manusia pun lam donya nyoe udép beuphak riak, beuhancô, beudeuk-deuk droe, hom, hana. Mandum geutanyoe manusia peureulèe udép lam donya nyoe beubahagia. Cuman uroe nyoe nyang peureulèe dari tanyoe pat bahagia nyan iduek. Teungku, meunurot ulôn tuan pike, sang bahagia nyoe inoe iduek Teungku. Pat? Nah lah pokok jih. Di mana? Ah, tunggu setelah pesan-pesan berikut. Teungku, meunurot ulôn tuan pike, sang Teungku bahagia nyoe bak keukayaan. Meunyoe tanyoe ka kaya Teungku, pasti bahagia. Karena beutôi memang lagèe ureueng, memang ureueng peugah Teungku meunyoe hana duit, duit bukan segala-galanya Teungku, tapi meunyoe hana duit juga segala-galanya bukan. Tapi hana kelompok ada yang namanya hana péng. Sang Teungku meunyoe ka kaya ka bahagia. Ni. Meunyoe seandainya kekayaan menghantarkan manusia ke gerbang pintu kebahagiaan, sungguh han terjadi sebuah peristiwa terhadap sidroe ureueng nyang cukup kaya di Jerman, bernama Adolf Hitler. Dubna kaya si Adolf nyan. Diperkirakan mantong, dipeugah mantong dalam sebuah berita, yang bahwa sikat igoe si Adolf Hitler nyan sikat gigi malam. Seuharga meunyoe péng geutanyoe 85 juta. Nyan sikat igoe malam. Meunyoe geutanyoe 85 juta pun ka sikat-sikat igoe, sikat-sikat WC ka meurumpok tu. Tapi si Adolf nyan sikat igoe malam jih 85 juta yue. Gohlom sikat gigi pagi, sikat gigi siang, sikat gigi sore. Gohlom pakaian nyang ipakèk lé jih dubna ka. Gohlom jam tangan nyang itrok lé jih. Hét kaya ureueng si Adolf nyan. Tapi cuba kalon kiban ujong daripada kehidupan jih. Hana nyaman kehidupan, rupanya ban ka kaya siat-at ureueng rumoh. Asai ka kaya, na saja ureueng jak meuturi ngon tanyoe, ipeugah saudara adat tanyoe kon meunan cit ni. Asai ka kaya, ka trok telepon, "Bro, kiban ka tuwoe keu lôn, sakalon na péng ka, kah sinan keu lôn." Kon lagèe nyan cit tanyoe. Asai ka lheueh péng ka trok ngon. Asai teungoh jaya teuh ka trok saudara, ka maka trok ureueng mutang. Ruki jih meunan cit. Saking kaya that jih hingga hana aman, ho nyang ijak diteror lé ureueng. Diintip lé ureuëng, hingga na nyang bahkan diancam, "Nyoe lôn cok aneuëk droe keuh, meunyoe ék ka teubôh barô kubi, meunyoe han ék ka teubôh sekian miliar, maka aneuëk nyoe maté." Macam-macam dum, rupanya hana aman jagoe keukayaan nyan. Kadang-kadang dirumpok keukayaan pat mi lam rumoh. Ikuh-kuh buruek keudroe, ipeugah teumpat-teumpat inan na lagak bacut nyang keu lam rumoh nyan, lam lueng. Nyang keu jeuet mi tanyoe meunyo seandai jih singoh susah sigoe-goe, peureulée na seunang jak ju lam rumoh ya. Puléh. Rupanya si Adol nyan lagée nyan jih. Akhirnya hai jiôh pike kon lagoe, hana can sagai oleh nyoe kehidupan. Kaya rupanya tidak membawa tanyoe bahagia lagoe. Yang ada sabe-sabe payah hati-hati terhadap musuh. Akhirnya hai jiôh pike lé ijak bak saboh teumpat stasiun kereta api. Ketika kereta api ka mulai datang, iplueng deungon tajam, melesat tajam bagaikan peluru, cukup tajam iplueng kereta apui. Watée ka toe deungon kereta apui, geuleupak idrop droe lam kereta apui, jigibloe lé kereta apui nyan phak luyak tuboh jih. Beureutoh asoe-asoe jih, jak mita pika hai oh pike lé kehidupan nyoe, lagée nyan cara diakhiri kehidupan jih. Hancur lebur kulét-kulét asoe jih nyan. Hancur lebur nyan bahasa Indonesia. Meunyoe bahasa Aceh, hanco leubo. Ai hancur, hancur, lebur, leubo lah, apalagi. Phak luyak tuboh jih jibloh lé kereta apui nyang hai pike kiban kehidupan nyoe rupanya hana aman deungon kaya. Oh, meunan Teungku nyoe. Oh, berarti sang Teungku meunyoe seandainya tanyoe na ileumé kesehatan Teungku, pasti membawa tanyoe ke gerbang pintu kebahagiaan Teungku. Karena meunyoe ka sehat, sehat itulah kekayaan Teungku. Hana arti si tanyoe kaya meunyoe hana sehat, tapi meunyoe ka sehat Teungku, semuanya akan menjadi nikmat bagi tanyoe. Teungku jih tapayoe, teungku jih tapuet, pasti meunyoe sehat Teungku, bahagia teuh. Meunyoe seandainya dengan ilmu kesehatan, dengan sehat, bahkan dengan ilmu kesehatan bisa menghantarkan manusia ke gerbang pintu kebahagiaan, sungguh han terjadi dengan sebuah peristiwa yang menimpa seorang dokter yang cukup handal dari Itali, bernama Grant Costa. Hebat that dokter nyan, macam penyakit hana treb diubat lé jih. Bahkan di berbagai universitas, buku-buku jih wajéb dipelajari, nyan dum hebat ileumé kesehatan jih. Tapi akhirnya lagée haba nyan mandum ureuëng peureulée bu jih. Tiap ureuëng nyang meurumpok ngon jih, peugah pertemuan, peugah rapat ini, rapat itu, hai teumé meuistirahat pih. Hana teunang pikeran jih, tiap meurumpok ngon ureuëng. Neuk imita pat keunyamanan, hana teumé, akhirnya hana nyaman keuhidupan jih. Icok beudé pistol, hai nyoe pike lé, geurutung mitimbak bak ulée, ro darah meuhambo utak, maté. Rupanya kon inan bahagia. Oh, Teungku, meunyoe deungon seandainya viral, Teungku, terkenal tanyoe, sang pasti bahagia, Teungku, ho nyang tajak itu ini. Meunyoe seandainya dengan ketenaran membawa manusia ke gerbang pintu kebahagiaan, sungguh han terjadi sebuah peristiwa yang menimpa seorang presiden Brazil bernama G. Vargas. Kiban hebat si presiden Brazil nyan. Dum man saboh donya ya ithée di luar biasa. Ureuëng ganteng, ureuëng carông, ureuëng cerdas, viral di mana-mana, luar biasa. Tanyoe sagai ureuëng beureunoe hana taturi jih. Tapi ureuëng luwa nanggroe mandum dithée luar biasa jih. Akhirnya hana teunang cit keuhidupan jih. Ho nyang ijak kon, diintip lé gob, bahkan na nyang dibuli lé gob. Hana teunang keuhidupan jih. Plueng keunoe, plueng keudeh, jak keunoe, jak keudeh, peresmian nyoe, peresmian jih, akhirnya hana teunang, meusapeue kon, hana nyaman lam até jih. Bah lôn akhiri keuhidupan nyoe nyang mita keuteunangan jipike. Cok beudé pistol lé jih, tum bak dada jitimbak, maté. Kon inan rupanya hidup keubahagiaan. Tapi sang Teungku, meunyoe seandainya geutanyoe ganteng Teungku, meunyoe seandainya geutanyoe Teungku ganteng, cantik, sang bahagia Teungku. Meunyoe seandainya dengan kecantikan bawa manusia ke gerbang pintu kebahagiaan, sungguh han terjadi dengan sebuah peristiwa yang menimpa seorang artis papan atas Amerika Serikat bernama Marilyn Monroe. Seb cantik, seb lagak ureuëng. Ho nyang ijak bahkan digemar lé segenap manusia. Cukup lagak ureuëng, tapi nyang buli jih pih cukup jai. Nyang beungéh keu jih pih cukup le. Ho nyang ijak pih lé bodyguard sabe-sabe, akhirnya Teungku kon hana aman. Susah, khawatir lagée nyan udeb rupanya. Hai teungoh pike lé, icok pil peunenang seubanyak 50 nyoe, iboh lam jaroe, plak, ieuet, ijieb, ijak cari keuteunangan. Rupanya lé ijieb ubat nyan, teunang jih seulama-lamanya, hana beudôh-beudôh lé. Maté. Rupanya kon inan iduek keubahgiaan. Pat cit iduek keubahgiaan, bak saboh uroe Umar bin Khattab geutanyong bak Bilal, "Wahai Bilal, lôn tanyong bak gata, Bilal. Uroe nyoe gata ka jeuet keu Perdana Menteri kota Mekah, Bilal. Nyang lôn tanyong bak gata, Bilal, pajan Bilal gata tarasakan keubahgiaan nyang seusunggohnya, Bilal? Peu kheueh saat jinoe gata ka jeuet keu Perdana Menteri, kana gaji, kana keududukan nyang tinggi, Bilal?" Geujaweueb lé Bilal, "Kon, wahai Umar. Lôn rasakan keubahgiaan nyang cukup besar, wahai Bilal, wahai Umar, adalah tatkala aneuk batée dicok lé Umayyah bin Khalaf, digintan di ateueh dada lôn, wahai Umar, saát nyan meukeubah-keubah darah itam teubiet dalam babah lôn. Nyang keu saát nyan lôn rasakan keubahgiaan nyang luar biasa, seakan-akan aneuk kunci syeuruga kana lam jaroe lôn, wahai Umar." Pada saát nyan lé Bilal ka seb jrai seupôt lé Umayyah bin Khalaf, karena ketahuan bahwa Umayyah bin Khalaf, ketahuan bak Umayyah bin Khalaf bahwa Bilal imeungon-meungon ngon Nabi Muhammad. Ihôi keu Bilal, keunoe. Soe nyang teubiet kah dari rumoh untuk kajak meungon ngon Muhammad? Nyang lôn peurintahkan gata teubiet dari rumoh, jak cok ié, jak bloe makanan, jak sediakan keupada lôn. Keupeue kajak meungon ngon Muhammad? Biet-biet kah Bilal. Meunyoe hana katem tinggai agama Muhammad, nyoe sampoe nyoe maté kah Bilal. Bilal tetap lôn berpegang kepada Tuhan yang satu yang Muhammad. Pada saat nyan, beungéh Umayyah bin Khalaf, dicok Bilal, dimat bak keupék bajée, dihue keudeh u dalam bak teumpat peunyiksaan ureuëng. Troh keunan diseupôt Bilal bin Abi Rabah lé Umayyah bin Khalaf. Mulai dari seupôt hingga malam ka poh 12, meurupang-meurupung, meurupang-meurupung dicambuk beukah asoe nyang na bak Bilal. Troh darah Bilal pada saat nyan. Hingga pada saat nyan meutamah deungoe Bilal bak meurasakan sakét dicambuk peuluru. Abu Jahal juga lagée nyan, jak saksikan, jak seupôt lé gobnyan dua goe, singoh uroe watée ka seksa Bilal disiksa. Singoh watée uroe ka mulai karap poh 11.30, uroe nyang cukup pukon, padang Sahara nyang cukup pukon nyan. Cuaca inoe bak geutanyoe lagée nyoe mungkin diperkirakan 27 derajat Celcius. Bukan leubeh jih, tapi di nanggroe Mekah nyan pada saat nyan ka diperkirakan, huköm nanggroe pada saat nyan peugah, trok 36. Karab dua kali bak geutanyoe nyang ban brat huköm ini. Maka pada saat nyan geupeugah, meunyoe seandainya nyoe manok tasak lam, masak nyan bukan untung droe. Ibu Bilal deungon tuboh nyang ka trép luka-luka tu, darah nyang ka ilée bak tuboh, ibu Bilal geupuih-puih lam manoe batu, diikat ngon ranté bak takue dan bak jaroe. Hingga watée ka trok ukeue Muawiyah bin Khalaf nyan, dicok aneuk batée dipeuduek bak dada, geutimpung ateueh dada ibu Bilal. Jika kheun Muhammad nyan sulet, agama Islam nyan agama nyang halal. Meunyoe ka kheun lagée nyan, kupeuleueh kah uroe nyoe, kubi péng kah. Kajak ho nyang galak kah, tapi meunyoe han katem Bilal, uroe nyoe maté kah. Bilal teutap dikheun Ahad. Ahad. Pakon dikheun Ahad? Karena nyan nyang na teuingat watée neukheun lé Rasulullah, neukheun lé Rasulullah, "Bilal, qul huwallahu ahad. Allahus samad." Bilal nyang na teuingat dikheun Ahad. Hingga pada saat dipaksa lé Umayyah bin Khalaf untuk diucapkan Islam nyan agama nyang salah, Muhammad nyan dusta, Bilal teubiet kata-kata bak babah, "Ahad, Ahad." Bahkan inan pun mengatakan Bilal, "Wahai Umar, saat aneuk batée diginten di ateueh dada lôn Umar, saat nyan lôn rasakan bahwa seakan-akan lôn ka bahagia that, dan bahkan lôn rasa, wahai Muhammad, wahai Umar, seakan-akan aneuk kunci syeuruga ka na dalam jaroe lôn." Rupanya kebahagiaan nyang lôn rasakan bak takwa nyan. Makanya ketakwaan nyang pat tarumpok nyoe, hana tarumpok ilmu. Pat tarumpok ilmu, bak tujoh. Bak ileumèe agama. Meukeunyoe kadang uroe nyoe jangankan tajak keu kadang-kadang seumayang hana teumé. Pakon ka hana teumé seumayang, sibuk hai lôn, hana teumé. Pakon bang hana teumé jak keu, hana teumé putôi seumayang, sibuk lôn, tiap banyak keuneuk ka lôn sibuk. Beungoh lôn jak, hana seupôt, watèe lôn woe ka seupôt dah. Sibuk bak bicara suci sabe-sabe, han meurumpok ibadat. Han meurumpok peubuet amai. Rupanya pakon hana jadeh seulamat tamong syeuruga. Sibuk bicara suci. Pakon hana jadeh seulamat daripada apui neuraka. Wah, gara-gara sibuk lam keuadaan mita raseuki. Kon hana mita raseuki, bèk salah, silahkan mita raseuki. Tapi bèk sampai gara-gara raseuki nyan ibahu geutanyoe lam neuraka. Bèk sampai gara-gara raseuki hana jadeh seulamat tatamong dalam syeuruga. Leubeh-leubeh nyang tanyoe uroe nyoe untuk taibadah kadang-kadang degrak, 4 menit nyang keupada Allah, tapi luput dalam umur. Kan nyan 4 menit taseumayang, taruku' dalam rumoh teuh pada ibadah, tapi pakon macam takalon ureueng-ureueng tu nyang geuruku' lam-lam, kan? Geuruku' lam-lam, poh 8 geuruku', poh 12 singoh-singoh. Hana habéh ruku' uroe nyoe, sambong ruku' singoh. Hana habéh singoh, sambong lusa, nyang ruku' lam-lam babeh. Tapi pakon ruku' keupada Allah nyang 4 menit rasanya singkat. Bahkan meunyoe na teungku imum seumayang, tiep-tiep keuneuk baca doa, na teungku. Leubeh panyang-panyang that baca ayat teungku beuh. Enteuk ka lheueh, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ah, teungku ayat nyang keudua baca laju, "Bismillahirrahmanirrahim. Nun." Allahu Akbar, leubeh teungku keuneuk that. Bahkan meunyoe na teungku misalnya baca doa panyang-panyang, geutanyoe ka ngon ibu umai, nyoe habéh pike teungku nyan. Allahumma, na habéh-habéh, bukan kena tu, keuboroe kan tu kena Allahumma. Nyang sanggup pun lakèe bak Allah tu, bak konten nyan lakèe bak Allah, macam-macam tu. Naik kaba tu dalam ibadah. Kaum mak kaum ayah yang dirahmati Allah, rupanya yang membuat tanyoe bahagia adalah ibadah kepada Allah dan takwa kepada Allah. Hana laén. Makanya kita yakin kepada Allah watèe ibadah. Ingat tanyoe, nyang peuseulamat Nabi Allah Ibrahim ho Allah. Itu Allah nyan nyang jeuet mak roh nyoe. Nyang peuseulamat Nabi Allah Musa dari kejaran Fir'aun ho Allah, itu Allah nyan nyang jeuet mak roh nyoe. Ketika taibadah kepada Allah, hana peudeuh lé Allah. Peue meutanyoe nyang ibadah kepada Allah? Kafé mantong nyang peureuloh agama Allah. Dipoh ubena ureueng Islam geubri lé Allah Taala kepada jih rezeki. Peue lom geutanyoe nyang meuiman kepada Allah. Tapi geutanyoe beuyakin kepada Allah ni, beuyakin kepada Allah. Nyang keujeuet ni lôn tuan watèe lôn peugah yakin kepada Allah, ingat sidroe aneuk agam jameun. Itu cukup yakin kepada Allah. Padahai hidup hana diguda pitan. Cuma jih yakin that dikeureunoe lé mak nyang sabe dijak u. Deungoe, deungoe. Na sidroe aneuk muda nyang cukup yakin kepada Allah, sehingga gara-gara jih yakin menyelamatkan ureueng-ureueng Islam daripada jeuet keu kafé itu, wah gara-gara jih sidroe. Na sidroe raja, Raja Maimun Ar-Rasyid, gobnyan nam taloe keuturonan dari Raja Harun Ar-Rasyid nyang na di daerah Arab pada saat nyan. Lé Raja Maimun nyan cukup jago berdebat gobnyan. Malém ureueng, hingga jak berdebat deungon kafé-kafé Kristen, dum Katolik, Ortodoks, dum taloe awaknyan, dum kat gaki u langèt. Hingga pada saat nyan beungèh awak Kristen nyan meujak nibak kerajaan gobnyan. Raja, hebat that-that droeneuh, ha? Seulama padub peukan nyang ka likot, jak debat ubena teumpat-teumpat ibadah kamoe ureueng umat Kristiani. Meunang droeneuh, rasa hebat droeneuh nyoe. Nyoe raja lôn kamoe jak keunoe mandum raja, neujak peugöt saboh acara debat raja. Neutijeuet meuhan droeneuh. Hai, ka padub uroe kamoe ikot ka tapeugöt acara debat-debat, dan gata ka lôn sabe pun nyang pakat debat droeneuh. Nyoe uroe nyoe raja debat laén, geutem meuhan. Meunyoe han, peugah laju ureueng Islam nyoe peucundang. Oh, beungèh that Raja Maimun geupeugah Islam peucundang. Oh, ma bèk meunan gata-gata awak gata beuh. Peue acara peugöt debat, peugöt, kamoe ureueng Islam pasti akan datang dan akan menghancurkan kesombongan dan kejahilan kalian semua. Peugöt acara. Oh, raja. Berarti droeneuh menerima tantangan kamoe, raja. Tapi nyoe ingat, raja, ada tak kali dukun, oke. Kali dukun kaji, ingat, raja. Nyoe acara debat nyang kali tapeugöt, nyang tapeugöt nyoe, raja, kon debat biasa. Tapi debat dalam bahasa bidu. Nah, nyang ka keuneuk raja, kiban debat bahasa bidu. Nyang ka, oh, nyan, oh, pokok jih dah kali dukun dah nyoe. Ka, pura. Jadi kami nyoe teuma lagèe jih debat dah, oh, pokok jih dah kali dukun, oke dah nyoe. Nyoe raja, imbalan jih, ho nyang meunang, maka akan banyak pengikut dan bertambah pengikut. Ho nyang talo harus bersiap masuk ke dalam agama lawan. Siap raja, di raja ka mulai keumadan. Nah, siap Tuhan. Siap, lagèe nyan, tam lagèe nyan, lagèe nyan. Maka acara peugöt dua uroe ukeue, nyoe kamoe uroe nyoe jak woe, dua uroe ukeue kamoe trok keunoe acara buka siap. Langsung meunan. Beurangkat keu awak Kristen nyoe jak woe di rumoh masing-masing, di gereja masing-masing. Lé raja meulai pikiran, "Ya Allah, Tuhan, ya Allah. Pat lôn mita ureueng agam atau ureueng nyang bisa bahasa Teungku nyang jeuet lôn?" Teuma bibi tam peukara nyan kiban cara, ya Allah. Ka keuh lé raja pada saat nyan ka mulai sakét ulèe, ka mulai susah. Peugah seutôt tu ureueng hingga trok keudeh bak dayah, bak rumoh Imam Malik keujak. Trok bak teumpat Imam Malik keudeh neukheun, "Wahai Syekh, ulôn tuan datang keunoe bak droeneuh, ulôn tuan neutanyong, inoe bak balèe droeneuh, bak rumoh droeneuh, na neupeurunoe inoe ureueng bahasa Bisu?" Teukeujot Imam Malik, "Hah, bahasa peue?" "Bahasa Bisu." "Bahasa Bisu, jangankan lôn peurunoe, mulod han jeuet. Meunyoe bahasa Urdu, na, bahasa Yordania, na lôn peurunoe, bahasa Arab, na lôn peurunoe. Tapi bahasa Bisu nyan hana." Bahasa Arab na lôn peugöt acara bacut seperti jih ngon awak Katolik idéh, cuma raya that. Peukara nyoe, soe nyang meunang, meutamah pasukan, meunyoe talô harôh tamong dalam agama lawat, brat lagoe nyan. Nyan keuh nyoe lôn ka susah nyoe. Gurèe, kiban cara meunyoe, wahai Maimun. Beurangkat gata Maimun, jak seutôt laju pat nyang na ureueng, lôn meudoa ilèe seumoga tarumpok ureueng nyan. Ka göt nyang meunan, ka susah raja Maimun, ija buta-buta, lé sirah-sirah nyan. Buta-buta, buta-buta, neujak ngon saboh nyan, jak ngon saboh nyan, ngon saboh pasai duek-duek. Hingga bak saboh watèe, na sidroe aneuk muda beunama Hasan Al-Hasani. Buet jih peurabé kaméng droe. Sikula hana, buet pita jih. Ka keuh teungoh iduek bak saboh uroe watèe nyan, iduek ubak rumoh. Surban ka singét ateueh ulèe, ulèe ka pulèe, kadang-kadang teungoh ikalon keu kaméng droe. Tiba-tiba ikalon raja meuet-meuet, meuet-meuet, meuhôi di. Dihôi lagi. "Raja! Ho!" Keunoe lé. Keunoe dihôi, hana beuet, hana akhlak. Oh, keunoe lé, keunoe lé dihôi. Keunoe ka ukur raja. Ini raja dengan pakai banyak rumah, keunoe dihôi. Wahai teupeu droe. Hingga pada saat nyan jak raja di topé raja keunoe lagi ulèe deungon susah, sampai ke ni. Ijak raja, keunoe lé hôi-hôi gob lagèe nyan. Neuturi gata tho lôn, neuturi raja ka, maka ka meunan tahun, hai lôn, ho, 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 hai lôn. Hana jak lé lôn. Lôn, lôn jak, lôn ka sakét ulèe lôn. Nyang mita ureueng nyang jeuet berbahasa Bisu dan bisa debat dalam bahasa Bisu. Di gata jeuet teuh, geutanyoe bak si Hasan nyoe. Oh, hai lôn, maka peue jih ka hôi, hôi lôn. Gabuk dia tengok mantong, tengok susah, tengok meureumpok ngon ureueng susah lé, tengok raja. Ka, nyoe lôn alam ka wéh-wéh, ka bunoe, ka buta-buta, ka buta-buta, ka leubeh lé nyoe bak lôn, tengok inong dan bisa ureueng kiban lôn piôh, tengok susah lé nyoe. Ka meunan raja, raja. Lagèe nyoe. Leumeh lôn di putih saja tu. Aku pun kami gata lé, gata na, hi mantong beuet tan di kula pingan putra jeuet tu. Raja. Lôn memang bodoh, Raja, tapi Allah carông. Ini Raja udeb deungon kata-kata nyan, ya Allah, ya Tuhan. Pakon lôn meuteumé silap daripada kata-kata nyoe, beuh. Luar biasa, arti aneuk nyoe, nyoe kon sembarangan ureueng arti nyoe. Kata-kata jih cukup meumakna nyoe, lôn silap, saking sibok lôn, sibok dua kata-kata nyoe. Kon sembarangan. Ikheun lé Raja, leubeh lôn meunyoe di istana droeneuh. Ilôn bodoh, Allah carông. Hana peue-peue teuh keudeh han jeuet lôn jeuet, tak khem-khem keudroe lôn keudeh. Oh, ka kaya khem-khem keudeh, ka teumpat him-him nyoe. Ka hana peue-peue teumé lôn keudeh pinang lôn. Lôn bodoh, Allah carông. Ka keuh di raja karena ka sakét ulèe, bak dikeucik ka susah, ka hék, jak-jak. Boh ka keuh geubeudôh keudroe teuh teumé di agam nyan, di Hasan nyan keudeh bak istana. Trok keudeh bak istana, ban dikalon lé si Hasan. Wow. Amazing. Si Hasan trok dikalon lagèe nyoe kerajaan. Rumoh droe pane nyan piôh kupéh-péh kadang. Biasa tu. Bila raja hai raja baru ingat kena. Nyoe lôn peugah bak gata, Abu Hasan. Nyoe gata ka trok keunoe bak istana lôn. Lôn hana lé lôn mita ureueng laén, seumoga gata beutôi tajaweueb jinoe. Nyoe uroe nyoe gata, hai Hasan, pajoh nyoe makanan ipat cukup mangat-mangat lôn sediakan. Ipat na ayam penyet, ayam gulai, ayam geprek, ayam sakit, ayam mati. Pajoh jih ka keudroe-droe, nyan bicara singoh beujeuet ka jaweueb. Na ka deungoe? Teunang raja. Oke, nyan ilôn masa ka na di mana baju. Pokok jih teunang raja. Bèk oke-oke nyan ka. Teunang raja. Lôn bodoh. Allah cara dia buka di raja pandai. Ah, betul. Ka keupada saat nyan si Hasan nyan hana payah yue lagèe kupu-kupu di awai jaroe ini bak manok jih. Ureueng jak dibri pajoh makanan, pajoh makanan, ipoh-poh droe-droe nyan. Hingga uroe meugantoe uroe ka dua uroe ka trok bak watèe ditentukan. Pada saat nyan, di Raja Kamlai Susah, trok Tuhan di awak nyan. Trok Tuhan. Pakon rupanya ban ka lé raja, oh, ma biet-biet trok ka mulai berdatangan lom pendeta-pendeta nyang ahli peugah baroe. Nyang jak ngon tapak, jak laju, nyang ngon kuda, jak laju, ka trok kuda. Ka ramé-ramé dudoe, ka ramé-ramé dudoe, ka toe laju-laju istana. Hingga pada saat nyan raja ka mulai deg-degan, ya Allah, biet-biet trok rupanya awak nyoe lagèe paki nyoe, nyoe. Nyan nyang muphom tiga nyoe, ada yang ka. Ka keupada saat nyan jak buka geubang. Buka pintoe. Buka pintoe. Jaklah prajurit jak buka di pintoe. Oh, ma mimpi ka trok rupanya awak gata raja ka beudôh bak ukrèng-ukrèng. Buka. Pat acara nyang akan dilakukan. Tamong laju dalam nyan. Tamong laju awaknyan 500 droe. Bina pendeta-pendeta nyang malém-malém tu, nyang hebat-hebat di likot nyan awak jikrèk balok, awak krèk balok, nyang krèk balok lah. Tamong keudeh dalam istana meurumpok ngon raja. Raja, nyoe ka trok bak uroe nyang telah teuteuntukan. Uroe nyoe raja perlihatkan kehebatan droe nyang sesungguhnya. Baroesa kamoe talo nyang hana kira raja. Uroe nyoe dalam debat nyang spektakuler lagèe nyoe, tunjukkan kejantanan wahai raja. Raja ka mulai. Tiap raja, iya, ka mulai geusah raja. Ka keupada saat nyan peugah teuk tenda, saboh inan ureueng Kristen, 500 droe inan. Ureueng Islam bak saboh tenda saboh teuk. Nyang na lam keurajeuen duek mandum di tenda pada saat nyan. Geukheun lé raja, "Hai Hasan, keunoe lé." Hasan nyan nibak aneuk nyan hana wéh-wéh. "Keunoe lé, teugadoh bak makanan nibak susah-susah, susah nyang untuk lam makanan, keunoe lé gata jok." Peue na raja, jak di sampôh bak-bak, peue na lé droe. Keunoe lé, jak keunan lom. Aku beudôh di Hasan nyoe, inoe duek sampéng lôn. Pat lôn buet inoe-inoe, ka beureh duek di sampéng raja. Ikheun beuliau nyan, "Raja, nyoe dalam debat nyoe raja, cukup kamoe mantong nyang tanyong lhèe boh peurtanyaan. Meunyoe memang droeneuh mampu neujaweueb, maka seulamat droeneuh. Tapi meunyoe hana mampu neujaweueb, salah, berarti sama dengan droeneuh telah gugur dan ureueng droeneuh wajéb tamong dalam agama." Siap, raja. Raja ka mulai geumatang laju di sia, ka mulai geumpa laju raja, geumpa, geumpa lom ka laju. Keupada saat nyan, iduek di Hasan sampéng, raja sampéng nyan. Ibeudôh di awak salah sidroe, iteumanyong teuk pastor, nyoe nyang lôn peugah nyoe bangsa bisu. Itu keudi droeneuh hana muphom, salah-salah lôn, deungoe peugah. Ka keuh ibeudôh teuk pastor sidroe, diisyarah teuk deungon jaroe tunyok jih. Sab idong. Ha, itunya. Ha? Ha? Ha, itunya dia, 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 hanya. Ini raja ka susah tu, buka. Ha, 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 blok, mana boleh. Dia raja, raja betul jadi biasa, dia kan juga dia raja. Bèk ka beutôi dulu buka. Nyoe cit ka jauh baju nyan hai, nyoe jaroe, cak ateueh droe, cak watèe, lom ateueh dayong putra nyan cit ka jauh. Bèk tahi ka jauh. Ya, tanyoe blek, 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 mata Tuhan. Udah lagi. Ha. Ha. Dua ai galak dia, dia, dia. Lé raja meusah meuteuk hai gam ka pada wai ka. Bèk ka maya-maya ni gob itinyong that ka. Gob itinyong that je pun ni ka. Ka tinyong di luar nyoe, baru dua bang lé tu ni. Lé awak nyang tinyong that pun, nyang teumanyong pun, ipèh lé ka pada. Tapi cukup nyang ramai lé. Cukup raja meujaweueb, hana payah mikir pih, hing-hing ka jaweueb. Ka pada ka saboh, ka pun kon ka jeuet jaweueb lé. Nyoe ka hana likam ka lôn cit ka beuingat, nyan baru ka dikeujaweueb Kristen. Peurtanyaan meupeuleueh, cocok, cocok, meupeuleueh, baru meupeuleueh jaweueb. Nyoe tanyoe uroe nyoe cit gara-gara ka, nyan baru. Hana peuet karu sigoe, teuma lé teuntèe. Itu pun awak musyrik hana teuntèe, bukan saja wilayah lom, ibu dah wilayah lom, kat tengah. Ibu dah wilayah lom. Bodoh lagi. Ha, nyoe keudroe. Ha, lhèe peuduek keusiasatan nyoe. Lé raja ka kumat ka ulèe. Tuhe kan that. Nyan bunoe awak nyan tunyok that. Dijaweueb dua lé. Nyoe tanyoe lhèe peuduek lé awak nyan. Padub geutanyoe ka sidroe, tujoh boh lhèe aku ka maya-maya. Nyoe mita lôn tanyoe meunan ka teupeu, nèk-nèk jibèe tamong kaphé. Bèk ka maya mita. Ka susah raja. Ijaweueb biasa raja. Teunang, lôn bodoh. Allah tolong. Ka meuninggai ka kaphé na. Raja ka mulai khawatir ka palong bantaran. Ibeudôh nyoe siasat nyoe. Itunyok lé jih, ha? Ha? Peue teubalah lé jih? Lé raja ka palong, ka putôh, ka mayang-mayang, ka palong lagèe nyoe. Lé awak nyang teumanyong idéh pih, ka palong, pih awak nyang pakat bagah that teumé lé. Ubai, ka tali roh, peue lé peurasaan roh, kuban hana bèrèh, peue lé. Aku ka awak nyoe rupanya jiteupeue. Jiteupeue lé awak Kristen bahwa jinoe beutôi jaweueb. Ah, berarti raja susah beupike tinggai maya. Rupanya dia beutôi maya. Raja, ni raja ka susah, awak jih ka susah. Lé tiga nyoe, si Hasan nyoe nyang jaweueb, "Ih, yo aki keudroe. Yo aki, yo aki keudroe. Cek tiba-tiba ni keudroe nan nanti." Ku tak tahu hai pike. Ih, tinggai agak lôn bodoh, Allah jalan. Lé raja, lé susah, susah. Tiba cara nyoe lagak nyoe, ada apa pike. Ya, aku tanya jih, dia tapi keudroe yang tak buka. Dulu pertanyaan pun di sini, pegang dia pertanyaan kedua, tu tak patah lo. Ini kamu gara-gara kah, nyoe nyang seandainya talo uroe nyoe, nyoe sitok gara-gara kah. Ah, leleh tu, kah, kata lu tadi kalau tak kerja kamu kah. Hai lo, hai ka pakat lo, fikir macam. Fikir lo, nanti rumah ni, rupanya tu kono kata dia lo, kah. Ini sitok gara-gara kah, ah, tak tahu dia nyoe, tak tahu, mana yang kamu boleh tu. Kita yang di roti, hai lo yang tuha tu, ah, sudah. Tanyoe nyang paleng tuha, pastor nyang paleng tuha lam kawan. Beudôh nyang paleng tuha nyan, ha, beudôh. Itinyoe beudôh. Itinyoe keujahatannya. Lé raja barô lheueh beudôh lé, teudeuh ibeudôh. Muka merah, ôn beulinyueng ikacat, ibeudôh lheueh siatanyoe, ha. Bala. Boh, ho, beutôi. Lé awak tu nyan, keu apa yang menyuka tu di situ. Tapi itu jaweueb jaga nyan, kata jam muka-muka merah, ôn beulinyueng cat. Keu apa lé wajah gam? Lé raja pih keu apa lé wahai gam? Lé apa? Man lé apa? Kamayangkan. Ka susah raja pih keu acara nyan ka susah. Akhirnya ka keuh pada saat nyan, Seuleusai lé awak Kristen nyang na likot idéh, ka mulai idéh, troh, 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 sampai keudroe nyang hana lé, hana lé, nyang paléng hana. Sa, dua, man lhèe teumé lé awak Kristen. Hana peue piké, nyoe ka talo uroe nyoe. Di raja geudeungoe peue lé nyoe, soe meunan soe lé nyoe. Ka habéh, lhèe boh peurtanyaan ka seuleusai. Hingga pada akhirnya ka duek heuning cit, jép, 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 ka teungoh ureueng nyan. Akhirnya lé raja, neupeutemu raja, keunoe langkah siat, dibri lé awak paléng raja. Neubeurangkat raja, neujak, raja ka mulai jép, jép ka neujok kiban, neujok awak lé raja. Kiban ka lé perdebatan, lé raja, neujak ka mulai beutôi. Krek tupo lé geuncing lagèe. Pada saat nyan neujak raja keunoe lé raja ka mulai jép babah-babah nyan kayo. Kiban cara, karena mereka nyoe ka teuma hebat ngon kerajaan. Siprak yo. Aku pada saat nyan geutanyong lé raja. Jadi, kiban lé masalah perdebatan nyoe beutôi, peue awak gata, peue awak kamoe ureueng Raja, deungoe lôn peugah lé kamoe. Kamoe ureueng umat Kristiani sekarang baru benar-benar sadar, wahai raja. Kami sadar sekarang bahwa orang Muslim ketika mereka yakin kepada Allah, Awaknyan yakin kepada Allah, Allah. Geutanyoe Allah. Geutanyoe takheun Allah pajan watèe tipak lé batèe deungon jak meunuduk Allah hai. Awaknyan Allah hidup. Kami yakin orang Muslim ketika mereka bertakwa, iman mereka kepada Sang Allah, mereka dibantu oleh Sang Allah mereka. Kami sekarang baru benar-benar sadar bahwa agama Islam itu benar, mereka ditolong oleh Tuhannya. Maksud lôn kiban nyan, kamoe meunang ata ulôn raja. Kamoe mengakui kamoe kalah raja. Kok bisa kalah? Deungoe lé nyang phôn. Buka, kita peugah, nyang phôn nyang peugah, kok bisa kalah awak droe? Berarti kamoe meunang, alhamdulillah, tapi kita peugah, peugah, nyang peugah. Geutanyong lé raja, "Hai, teupeugah bak lôn that, bunoe watèe tunyok tha lé awak droe keuh nyan, tunyok tha keuh susah." Geutanyong lé awak nyan saja. Kamoe bunoe watèe meutanyong tha, meupeugah lé kamoe, "Hai, hai gah." Peugah bak si Hasan nyan. Meunurot kamoe, kamoe nyang na meupeurcayai cuma asyhadu an la ilaha illallah saboh. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kami tak percaya itu. Kamoe Tuhan meupatéh Allah, tapi Nabi Muhammad han patéh Rasul. Tinggai lôn tanyong bak si agam droe, lôn tunyok bak jih, ijaweueb lé jih, ha, dua jaweueb, rupanya cocok lagèe jawaban lôn. Artinya cocok lagèe pertanyaan lôn tanyong, hai, meunurot kamoe, kamoe nyang na percaya asyhadu an la ilaha illallah saboh, bak gata kiban? Ijaweueb lé si agam droe bahwa bak kamoe dua, dia asyhadu an la ilaha illallah saboh, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah saboh. Jadi beutôi jawaban si agam nyoe. Beutôi raja, alhamdulillah. Yes. Raja, buat dia tahu. Tapi kita jawab lagèe nyan. Ni kau bukan aku jawab lagèe nyan. Luar biasa dia tahu. Cuma yang kedua, apa yang kedua? Yang kedua, wahai raja, lôn tanyong bak si agam droe, hai gah. Kamoe ureueng Kristiani nyang na meuberiman cuma lhèe boh kitab. Keunan lôn tunyok lhèe bunoe, kamoe lôn tunyok lhèe bunoe, ijaweueb lé si agam droe teuk. Kamoe umat Kristiani cuma meupeurcayai kitab lhèe boh. Taurat, Zabur, Injil. Kamoe Al-Quran hana meupeurcayai nyan kitab nyan. Tulisan Muhammad nyang kamoe patéh. Kon kitab nyang diturunkan oleh Tuhan. Tapi jaweueb lé si agam droe nyoe, hai, kamoe nyang peucaya kitab peuet. Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran. Rupanya cocok that jawaban si agam droe nyoe deungon peurtanyaan kamoe. Jadi jawaban si agam droe beutôi. Beutôi, wahai raja. Alhamdulillah. Kau mulai lupa dan juga jujur, raja. Yes. Tapi nyang ka tiga bukan dua boh ka beutôi. Cuma nyang keulhèe peugah, nyang keulhèe raja, na nyang teuh apa, nyang paléng tuha bunoe. Peugah nyan. Lôn tanyong, wahai raja, tanyong lé apa nyan bunoe, hai. Lôn tanyong bak gata, beuh, seluruh penjuru bumi, baik utara, selatan, timur, barat, soe nyang menguasai bumi nyoe? Jaweueb lé si agam droe nyoe deungon muka mirah, beulinong kacot, that bagah di geudong. Hai, nyang menguasai seluruh nyoe penjuru bumi nyoe, Tuhan sidroe, Allah, hanya satu, hanya dua. Cit bagah jaweueb lé si agam droe nyoe, kamoe kan na lhèe, ureueng Kristen na lhèe Trinitas, tiga dalam satu, three in one. Ureueng Kristen na lhèe boh tu, Tuhan, ureueng Islam jaweueb lé si agam nyoe saboh deungon muka mirah, beulinong di kacot. Nah, berarti beutôi jawaban si agam nyoe, beutôi, hai raja. Alhamdulillah. Iya. Paman lhèe boh beutôi jaweueb lé si agam nyoe luar biasa. Jadi kiban inoe na, geutanyong lé raja, kiban raja. Kamoe mengakui kesalahan kamoe. Kamoe mengakui kamoe talo daripada ureueng droe. Rupanya agama Islam, agama yang benar dan kalian ditolong oleh Tuhan kalian ketika kalian bertakwa kepada Tuhan kalian. Kamoe uroe nyoe benar-benar sadar. Kamoe talo, uroe nyoe hai raja, meutamong kamoe dalam agama gata. Lé raja seunang bukan main. Pada saat nyan ka keuh umat sidroe boh jak keunoe sidroe. Umat sidroe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Asyhadu dua. Asyhadu dua. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu dua. Asyhadu dua. Nyan nyang hanjeuet kheun. Akhirnya ikut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mandum-mandum tamong Islam, seulamat ureueng Islam dari jeuet keu kafé pada saat nyan. Hingga ka keuh jak duek-duek meuleupie-leupie lé raja ka keuh jamé dua Kristen nyoe, jih mandum lé raja meunurot tahun sidroe. Ingat raja meutahun, luar biasa, bukti dua, hantom lagèe nyang keujadian baroe. Cuma tu dulu, ya, agama pakon calon tak. Bunoe nyang na meupajôh ayam penyet, ayam bulat, ayam sakit, ayam mati, saban. Peue pajôh keurumoh, keurumoh pun, kan jalan kita. Pikiran saja. Bunoe nyang na jép iboh timong sagai, sidroe pun jép baygon, keurumoh pun, kan jalan kita. Di raja akhirnya beutôi, "Ayah ka, Hasan keunoe, si Hasan nyoe ka bak di mana lom? Ka bak makanan lom, keunoe ayah, Hasan, ayah keunoe, puta lé lom, si Hasan, anjing tak beutôi keunoe. Kon, anjing nyoe lom juga. Até ka pajoh babeh pingan-pingan, keunoe ayah." Ijak lé si Hasan nyan puta lé lom di kampung bawah-bawah, hana lé-lé kong bukan ngon lom. Ka duek keunoe ayah. Ka duek keunoe lé Hasan, na peue tanyong. Hai. Peue na raja? Ilôn tanyong bak gata peue? Bunoe watèe tanyong bak gata sah. Karena nyang sah, inyoe ateueh droe, inyoe watèe hai inyoe bak gata. Nyan putra nyan. Huköm gata putra nyan. Jadi, biasanya dia ukur nyan raja. Oh, bunoe nyan raja, beutôi jih panyang cerita peugah bak droe tadi. Hai, ulôn hôi keunoe gata, nak peugah, ku bèk peugah. Aci tanyong lé putra nyan, putra muphom gata putra. Bunoe raja, pakon takkan tanyong, pakon peugah lah. Raja, keunoe watèe meurumpok ngon lôn droeneuh, yub bak kuma jih. Oh, peugah teuma. Dua uroe nyang ka likot, sigohlom tanyoe meurumpok dua hari, nyan lôn ka lheueh meurumpok ngon awak pastu-pastu nyan. Awaknyan watèe uroe nyan iék dalam saboh geureubak nyang imè kuda, kuda itu awaknyan lam geureubak, jiplueng cukôp tajam bak jalan, lôn troh peurabé kamè. Hingga gara-gara suara teriakan kuda awaknyan teupeue kamè lôn jiplueng bak jalan. Kuda teungoh itajo cukôp tajam, geureubak nyan teungoh tajam jiplueng, i kamè lôn jiteukeujot trok bak jalan. Geurutong nibak kamè lôn, kamè lôn pulang ulèe lakèe, awaknyan pulang ibu ilanoe. Mereka apa jak, hai dah, jak butoh dulu. Nyan keunan kon lôn, lôn na turi lôn awaknyan lam kawan itu bak lôn, hai dah. Beureusa na teujadi insiden dua tu kan, nyang ka pih ka gantoe rugi keu lôn saboh kamè. Ilôn piké lakèe kamè lôn bak nyan. Lôn keuneuk lôn, hai bang, peue saboh kamè, that jai kamè meulipat, neucok dua di keudroe. Eh, raja, piye kujak nyoe? Kujak saboh kamè, nyan tika. Kau kali lôn peugah deungon raja, ilôn bodoh, Allah carông, hai droe hana deungoe, kon hana lôn deungoe, tapi aneh mereka. Tapi kenapa betul-betul bak awak cit? Tak karu-karu, karu bubu lom. Nyang keudua, nyang keudua, nyang keudua. Nyang keunyan raja, nyang keudua raja. Ilôn piké mulai lakèe kamè lôn saboh, lôn jok dua hai tu. Lôn piké lakèe lhèe uroe. Lôn peugah lôn hai bang, peue lhèe boh lé, that jai kamè lôn pat, neucok peuet lé uroe lôn. Lé raja ka nyoe lé sidam nyoe. Peue jih kamè sabe tinggai tika alah, hai dong tuah beuh, tapi kenapa beutôi bak awak jih? Bèk na nyang that kamoe nyang keu raja kali lôn peugah bunoe di lôn bodoh. Allah carông hana deungoe lôn, kon hana deungoe hai adoe hai. Tetapi bèk hana hi kara. Maya keu lhèe peugah, keu lhèe keunoe teuh nyang buta-buta, buta-buta jaroe ngon nyoe keu gata, nyan keuh buta nyan muphom gata. Nyan raja bunoe lôn ka beungèh lôn, jeuet lé gata nyan. Keunan bunoe lôn muka lôn kamera, oh, lôn baca, oh, buta nyan. Bunoe nyan raja lôn piké lé lôn, ilakèe kamè lôn saboh, lôn jok dua hai tu. Ilakèe lhèe, lôn jok peuet hai tu. Lôn piké mandum kamè lôn ilakèe biji. Itunyok jaroe hai gam, nyoe mandum kamè nyan, mè keunoe bai jok lôn piké lôn hai, lôn jaweueb lé lôn. Meunyoe mandum kamè lôn ka lakèe nyoe, mandum-mandum kamè lôn ka lakèe, nyoe pat boh goh, boh lhèe pun. Apa lôn hai buah beuh, rupanya man lhèe boh peutanyaan, man lhèe boh lam kamè ingat keuh. Aku lôn piké malakée hai raja, ilôn ubit hana lôn jak, di gula pita, ka lôn buka ilôn bodoh. Allah kira. Alah, lhèe buah beuh, untung gara-gara gata pih adoe. Nyan cuba takalon. Seulamat ureueng Islam pada saat nyan uwak gara-gara si Hasan nyoe sidroe. Nyan keuh jeuet meuteun nyang ureueng lam gampông tanyoe lagèe si Hasan nyoe sidroe, peue bèrèh. Peue bèrèh, tapi bèk mandum lagèe nyan, dia kira ada peugah haba. Tuha, luar biasa rupanya mi. Ibadah di putra saja yakin kepada Allah. Nyoe cuba kepada. Maka tanyoe ibadah lagèe nyan ni. Ketika tanyoe ibadah kepada Allah, aku yakin jeuet seulamat. Lebih mudah ya Allah, bèk takeubah ibadah, bèk takeubah ibadah, jak peuet bèk tinggai, jak peuet. Rezeki na saja Nabi Allah, lagèe tapeugah, ya seulamat Nabi Allah Ibrahim dalam kobaran api, bahwa Allah, itu Allah nyang rumoh droeneuh. Nyang seulamat Nabi Musa jameun Allah, nyan keuh Allah nyang rumoh droeneuh. Pasti dibeuleueng tanyoe ni. Maka oleh karena demikian, ni ureueng nyang awai ni, mama-mama awai ni. Cara teudidik aneuk keuh bagaimana nak yakin kepada Allah. Manyakkan geupeurunoe aneuk keuh supaya nak jroh até kepada Allah. Ngon ayat Al-Quran sejak lam kandungan kon. Makanya nyoe lôn tuan neujok kepada Mimi, droeneuh na peureulèe bila seandainya meuteuk aneuk droeneuh singoh, iji kon akhlak mi, yakin kepada Allah, na peureulèe mi. Nyoe watèe droeneuh lam badan hamil, singoh beuleu-leu baca surat Ar-Rahman. Insya Allah, göt akai aneuk, göt akhlak. Oh, teungku lôn peureulèe aneuk lôn ganteng kiban teungku, ada resepnya. Watèe droeneuh hamil, neubaca surat Yusuf, insya Allah ganteng aneuk droeneuh. Oh, na peureulèe beubagaih proses melahirkan, bèk payah operasi sesar, operasi zebra. Bèk payah operasi-operasi, na cara tu, ada caranya. Ketika droeneuh dalam keadaan hamil, nyoe beuleu-leu baca surat Al-Kahfi. Insya Allah, bagaih proses melahirkan. Meunyoe tapreh-preh, misalnya ibu bidan tiep-tiep ganggu kolek lom, ganggu budak lom, trok ibu bidan nyan, trok keunan aneuk ka lahé. Bak kalon ibu bidan, aneuk miet ngon geubeuet satu keudroe. Ka lahé, bagaih melahirkan. Makanya meunyoe mak-mak awai ni, aneuk geudidik, lam kandungan kan neubaca ayat Quran, nak yakin kepada Allah, watèe udép lam dunia nyoe. Bahkan watèe lam ayunan juga lagèe nyan, neukheun kadang-kadang ayat Al-Quran, cok nyan pasoe lam ayun. Neukheun ayat-ayat Al-Quran, nak teunang até udép lam dunia, bèk meuikat lam dunia. Beudiingat iman nyoe jipuwoe sampoe maté. Yakin kepada Allah, beuteuga, neujok nyan lam ayunan kan neukheun. Kadang-kadang neubaca ayat, kadang-kadang neukheun seulaweuet udeb, nak sayang keu Rasulullah, nak rindu kepada Rasulullah. Kadang-kadang neukheun kalimat thayyibah. Cok inyak pasoe lam ayun, yo, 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 balik, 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 balik. Lima kali cok baca kalimat thayyibah. Dan yo, yo, itu. Taduek tadong peurang ka pat, Allah taingat dalam dada. Hanco tuboh iman bèk leugah, Allah beusajan sampoe maté. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Yok, yok, ban kalon nyak layun peupéh-péh, imum. Ban kalon bak saboh pintéh, diabu nyak, imum groe-groe teuma tu. Nyoe ban mangat lantunan kalimat thayyibah buet mak nyak. Nyan mamak-mamak awai mi. Mamak-mamak awai. Meunyoe mamak-mamak uroe nyoe, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe pih muda-muda ka jeuet keu mak ureueng tu. Cok sinyak pasoe lam ayun. Trok lam ayun, ijiding-jiding sinyak, hai tem deungoe-deungoe, balek keunoe, balek keudeh, kiban cara. Lé ayun jameun nyoe pih hana lé ayun keudroe na péh. Na meusen droe. Cok sinyak pasoe lam ayun peuduek bak mereka. Jiding-jiding hai patéh, meungamok, meungamok. Geukheun lé yai, hai peue lé hana piep lé peuduek bak limong keudeh. Cok ureueng jumpa limong. Aneuk miet lam ayun, ka lagèe ié kuda. Mak ibu peugah, cok HP saboh. Sah. Cit. Ya, cok HP saboh. Cit. Cok HP saboh. Cit. Cok HP saboh. Cit. Lidah luar. Peuék nibak ini kasihan, anaknya susah bobo. Peuék lom kasihan, neneknya entah ke mana belum pulang. Semoga anaknya cepat tidur. Bagi yang suka, harap like and share. Amin, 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 amin. Peuék bak media sosial. Mama-mama uroe nyoe madu. Peugah hai para umi-umi, abang-abang, adik-adik, peugah bak aneuk-aneuk dara geutanyoe, bèk sagai dong-dong foto. Leubeh-leubeh lom foto-foto nyang deuh aurat nyan akan timbul syahwat, akan timbul galak kok. Seulama foto nyan mantong beurada di jejaring media sosial, foto nyan deuh aurat menimbulkan fitnah bagi kaum lelaki, maka seulama foto nyan mantong inan, walaupun tanyoe ka meuninggai tawoe bak Allah, amai desya tanyoe nyan mantong seunantiasa mengalir kepada geutanyoe. Hingga sigoe gob galak até kalon geutanyoe, lét ilét lé gob. Geutanyoe lam kubu, geuruthum geulét lé malaikat sideh. Lét ilét lé gob, thum geulét malaikat. Lét, thum, lét, thum, thum, lét, thum. Hak riak lam kubu. Nyan amalan nyang buruk nyang tanyoe lakukan. Seulama foto nyan mantong tinggai, seulamanya geutanyoe akan geusumpot lé malaikat di lam kubu. Meunan cit geutanyoe nyang muda-muda, aneuk muda tu. Bèk sagai-sagai tapeuék foto-foto atau gambar nyang pornografi atau porno aksi. Hingga na mata-mata gob ikalon waktu gara-gara tanyoe peuék ikalon aurat nyan buet gob. Doha gob sama dengan meubahueng keu tanyoe mandum. Walaupun tanyoe ka tawoe keupada Allah, tapi nyan doha nyan seulama mantong foto nyan berkeliaran di media sosial, seulamanya mantong doha mengalir bak tanyoe. Nyan amalan nyang sayyi'ah, nyang jariyah, amalan nyang brok, nyang sabe-sabe mengalir. Na amalan hasanah nyang jariyah nyan. Amalan nyang gét, nyang sabe-sabe mengalir keupada geutanyoe, walaupun tanyoe ka tawoe keupada Allah. Tok, geutanyoe na mudah raseuki. Taseudeukah keu saboh peunaik keu teumpat keu teumpat agama, keu masjid, keu meulasah. Hingga seumén geutanyoe geujadikan nyan teumpat seumbahyang. Iseumbahyang gob ateueh seumén nyang tanyoe wakaf. Pahala nyang ipeubuet lé gob keu droe nyan keu tanyoe pun mengalir. Seulama mantong teudong kokoh nyoe tembok, kokoh nyan keramik, kokoh nyan seumén nyang tanyoe jok, seulama nyan pahala mengalir keu tanyoe. Atau geutanyoe na keumudahan tajok seng keu balai pengajian, tajok seng keu teumpat ibadah. Gara-gara na seng tanyoe dimeunaung hamba Allah di ibadah hinan, pahala keu droe hinan keu tanyoe pih na mengalir sabe-sabe. Seulama seng nyan mantong göt, seulama nyan pahala akan jiwoe keu tanyoe sabe-sabe. Atau meunan cit tanyoe na keumudahan tabayeue ié nyan sigoe, hingga ié kulah nyan ikulah bak masjid, ikulah bak meulasah, jimeuwudu lé hamba Allah hinan deungon ié kulah, wak gara-gara tanyoe bayeue, tanyoe salah. Hingga deungon ié seumbahyang nyang itueng lé gob nyan sah seumbahyang gob, wak gara-gara ié tanyoe jok. Pahala gob na keu droe teuh pih na. Nyoe amalan nyan akan sabe-sabe, han akan putôh-putôh walaupun tanyoe ka tawoe bak Allah. Makanya peugah mi leubeh-leubeh lom bak aneuk dara, aneuk dara tanyoe bèk sagai lom-lom foto peugah jaroe dua lagèe nyoe. Kan? Nyoe pih, nyoe pih, nyoe peugah Victoria nyoe, nyoe ureueng Yahudi. Ketika para pendeta Yahudi meurumpok sabe keudroe-droe, nyoe salam keudamaian awak nyan. Ketika meurumpok, ipeuduek bak dada dan ikui. Nyan sabe hormat nyan awak nyan. Makanya nyan hana bila tasyabaha biqaumin. Hana geupeurupa-rupa droe deungon saboh kaum, takot wa yuhsyaru yaumal qiyamati ma'ahum. Neupeusapat saja awak nyan singoh. Ban geubangkét singoh uma sejak ilmu lalu. Nyan cukôp yo, makanya hana geupeurupa droe, hana geupeugalak droe deungon budaya-budaya kafé. Jadi nyoe meunyoe dalam agama Yahudi nyang ka ithom lé awak nyan, nyoe bahwa mudah. Nyoe salam keudamaian peace. Peace, salam keudamaian. Meunyoe pipis, nyan ini. Maka awak nyan icok, nyan jaroe dua nyan ipeuduek bak dada, ijikui nyan salam keudamaian awak Yahudi, tapi nabi pendeta. Kemudian nyoe dalam agama Nasrani nyoe juga, ureueng nyan watèe mengambil sumpah dalam jabatan, ipeuduek jaroe ateueh dan ikui. Nyan mengambil sumpah seutia awak nyan dalam jabatan, apapun jabatan nyang ijok awak nyan dalam agama Kristen, nyoe mengambil sumpah lagèe meunyoe tanyoe ngon Al-Quran, icok Quran, ipeuduek ulèe mi awak nyan, nyan kitab. Nyoe jeuet kitab. Nyoe jaroe ipeuduek untuk tanda mengambil sumpah seutia mereka di dalam jabatan mereka. Makanya kadang-kadang peugah bak syedara nyoe bèk lom beutôi, ha, macam-macam tu. Kemudian peugah lom hai nyak bèk sagai dalam beutôi lidah luwa kan. Ha, meunan lidah luwa. Peugah nyan nyang lidah luwa nyan a, akhé. Akhé lidah dua macam. Pertama, lidah gara-gara grah. Bukan grah itu ukuran dekat lidah, lidah. Nyang keudua, akhé lidah gara-gara ingat meukawen. Makanya bèk lidah, nyang lidah nyan akhé. Teungku, kok kasar kali teungku, akhé kasar keras teungku ni akan tapeuleumbut. Nyang lidah nyan akhé. Nyang taleumbut. Maka peugah bak aneuk-aneuk geutanyoe, bèk sagai-sagai ikot saboh-saboh kaum, takot neupeusapat sajan kaum nyan juga. Kaum mak, kaum ayah nyang dirahmati Allah, dalam satuan acara maulid nyang lagèe nyoe rupa, hendaknya perhatian tanyoe keu Nabi beuleubeh rayeuk. Perhatian tanyoe keu agama beuleubeh deuh. Beuna rasa sayang ketika takalon umat, ketika takalon ureueng gampông, hana lé beuet lam gampông, mulai risau. Beuna meurasa uma, maka lé lagèe watèe takalon akhlak aneuk miet hana gèt lé dum, mulai susah até. Beuna tanyoe rasa peduli terhadap umat. Beuna rasa mengajak untuk mita ileumèe agama, nyoe pat gurèe na duek di teumpat geutanyoe. Ajak gurèe-gurèe tanyoe untuk meurunoe ileumèe agama. Geutanyoe nyang agam-agam juga peubeutôi Fatihah, na beutôi ka. Bak taharah, na beutôi ka, geutanyoe dalam taharah. Nyoe nyang kebanyakan salah, ulôn tuan peugah bacut. Kebanyakan geutanyoe ureueng agam watèe tatoh ié siradang. Ié siradang tatoh di ateueh benda nyang kreueh, pasti poh percikan nyan di ateueh lu. Neupeugah lé Nabi, "Ittaqul baula fa innal ammatal adzabil qabri minhu." Beuhati-hati that tatoh ié, hai syabab, hai muda-muda dum. Seusungguhnya cukup jai lôn kalon azeub kubu, wak gara-gara hana gèt teujaga toh ié. Beudôh tanyoe ureueng agam nyang kebanyakan toh ié luweue, hana teusilap pih. Di buleuen pha peunoh pha hana leupah lidah lé. Toh ié ateueh benda nyang kreueh pasti po di luweue. Hana patéh watèe toh ié sigoe hai bang-bang dum, aci nitôk kacang peureuet likot 2 meter. Likot untuk bai peureuet ikot di nyoe. Cok kaca peureuet likot 2 meter. Maaf cakap, nutôh ié di ateueh benda nyang keras teukeramik nyan, pasti tipe percikan nyang kaca. Kiban lom nyang kita meunyoe dum ateueh luweue leubeh aula ikot. Seumbahyang geutanyoe beupula-pula bitu, butoh ulée-ulée masa sujud seumbahyang, seumbahyang geutanyoe hana sah. Bahkan seumbahyang nyang dilakukan hareuem karena tamé najih lam seumbahyang. Nyoe nyang peureulèe tapeurhatikan baik-baik. Maka lam tapeugöt acara memperingati uroe lahé Nabi, kon cuma tadeungoe cerita Nabi sagai. Óh lheueh nyan tawoe, seuleusai, bèk meunan nyoe. Tapi dalam momentum nyang lagèe nyoe, inoe keuh tanaseuhat ureueng. Inoe keuh taajak ureueng keu keumbali lom tuntut ileumèe lom. Barokon geutanyoe na udép dalail khairat, uroe nyoe ho ka dum. Malam Jumat peuduek dalail khairat, udép lom syariat-syariat, udép lom nuansa-nuansa Islam lagèe awai. Nyan tanda cinta kepada Rasulullah. Bèk seakan-akan tanyoe urusan ngon Nabi, sagai lam buleuen Maulid. Seuleusai Maulid, seuleusai urusan ngon Nabi. Bèk lagèe nyan tanyoe kepada Rasulullah. Maka tabangkit lom keumbali suasana Islam, aneuk miet beuet, aneuk miet jak beuet mandum. Nyang muda-muda pakat beuet bak gurèe padum boh watèe, meusiwatèe lam siminggu. Nyang tuha-tuha pakat beuet nak göt mandum geutanyoe watèe tawoe bak Allah. Nyan tanda tanyoe tasayang kepada Rasulullah. Nyan tanda tacinta kepada Rasulullah, tanda jih tanyoe na perhatian terhadap agama. Maka semakin rayeuk perhatian terhadap agama, semakin peduli tanyoe terhadap agama, semakin raya cinta kepada Rasulullah dan kepada Allah. Kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah, bèk panyang lé ceuramah nyoe malam nyoe. Rupanya that brat jalan ka, ka poh 12, lewat 12 nyoe. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang berat akan lakèe maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.